chaˇ school maˍ ve maˇ shuˍ mehˍ le. ECCD yawˇ hk'awˇ nawˬ yawˇ maˍ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ ve, yaˇ ehˉ htaꞈ maˍ ve, yaˇ nehˬ htaꞈ maˍ ve, Sunday school maˍ ve chi ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ mehˍ le. Hk'e k'o, aˬ ma te teˇ naˍ riˍ maˇ lawꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 8 naˍ riˍ taˍ law k'o, saˍ laꞈ ma chi 8 naˍ riˍ 15 laˇ 20 htaˇ gaˬ la law. Teˇ naꞈ maˇ gaˬ la law. Teˇ law le, nyiˇ law teˇ law aˬ ma le k'o k'o, yawˇ g'a maˍ tuˬ ve maˍ hk'aˇ hk'a dehꞈ maˇ gu a ve, maˍ hk'aˇ hk'a dehꞈ maˇ gu ve, hk'a dehꞈ maˇ g'aw ve, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ maˇ g'aw ve, k'ai leh preparation k'oˆ ve, aˬ ma te peuˬ k'o aˬ ma g'a te tuˬ ve le k'oˆ ve teˇ pawˆ tiˉ yawˇ hk'a dehꞈ maˇ jehˬ, yawˇ hk'awˇ nawˬ yawˇ hk'a dehꞈ maˇ te cheˆ a ve, chi ve teˇ hpaˍ le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ aˬ ma le k'o k'o, memorization k'oˆ ve le, အလွတ်ကျက်မှတ်ခြင်း. Ngaˬ hui chaˇ school ca henˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ရွှေကျမ်းကျမ်း အလွတ် tiˉ g'aw tcuh ve a laˬ. Liꞈ hkawˇ kaꞈ အလွတ် tiˉ hk'a g'a te tcuh ve awˬ tehˬ law k'o, ngaˬ hui teˇ naˍ riˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaˇ school maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, shi tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ အလွတ် hk'a g'a maˍ tuˬ maˇ loˍ. အလွတ် hk'a g'a maˍ tuˬ maˇ loˍ. Oˇ ve htaꞈ g'aw puiˉ tuˬ leh, hk'a na g'a g'a k'oˆ maˍ piˇ ve, Liꞈ hpu taw chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve htaꞈ hk'a na g'a k'oˆ maˍ piˇ peuˬ k'o g'a-oˬ. Nawˬ hui k'awꞈ g'aw tcuh gaˇ dawˇ, အလွတ် g'a tcuh gaˇ dawˇ law k'o, awˬ pa awˬ e te ve teˇ maˬ k'awꞈ keu a sheˍ ve mawˇ teˇ hk'aˇ lo, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ hk'aw k'oꞈ e leh awˬ pa awˬ e leh Liꞈ hpu taw chi ve hk'a g'a g'aw e laˆ mehˍ k'oˆ leh aˉ hk'aw g'a tcuh tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e leh g'a te tcuh tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve pa taw, memorization k'oˆ ve chi အလွတ်ကျက်မှတ်ခြင်းစနစ် chi ve chi ngaˬ hui henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw lo အထောက်အကူ maˇ piˇ laˇ. Hteˇ g'a k'oˆ law k'o, ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ taˍ leh တက္ကသိုလ် hk'a gaˬ liꞈ teˇ hpaˍ အလွတ်ကျက် leh g'aw aˉ ve hpeꞈ aˉ ve chi hkui k'awꞈ na nyi ngaˬ teˇ mehˆ maˇ nawˇ. Chi ve chi ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ hk'aˇ k'ai tcuh laˇ ve tiˉ oˇ maˇ heˆ awˬ le. Chi ve htaꞈ pa taw teˇ naˍ riˍ awˬ hk'aw awˬ yanˇ maˇ lawꞈ ve k'oˆ ve leh, a sheh htaˇ k'oˆ k'ai ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw yoˬ. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a gu hehˇ ve yoˬ. Maˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a gu hehˇ ve, 8 naˍ riˍ taˍ lo k'o, 8 naˍ riˍ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ 15 miˬ niˍ hk'a gaˬ k'ai leh ngaˬ hui te cawˇ ve hk'a peu-eˬ အဆင်သင့် g'a te teh ve yoˬ. Le hk'e k'o, ရွှေကျမ်းကျမ်း shi tawˇ hkawˇ အလွတ် maˇ g'a k'aꞈ yaꞈ piˇ, liꞈ hkawˇ အလွတ် maˇ g'a k'aꞈ yaꞈ piˇ, oˇ ve nyiˇ ceuˬ ngaˬ hui chi maw maw awˬ yanˇ yuˬ tuˬ maˇ loˍ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ yawˇ chi aˬ ma pa taw maw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le ကျမ်းပုံပြင် aˉ poꞈ hk'aiˇ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ yanˇ tsuhꞈ suh suh yuˬ ve, yaˇ teˇ hpaˍ ve စိတ်ပညာ maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ chi maw maw yuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ k'o maˇ mui g'a-o hk'e kaꞈ, yawˇ chi k'oˆ maˇ peuˬ sheˍ ve htaꞈ pa taw, 5 miˬ niˍ k'oˆ cawˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ 15 miˬ niˍ k'oˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ pawˆ lo leh mvuhˇ te ve teˇ hpaˍ yawˇ awˬ yanˇ te maˇ g'a-o ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ, maˍ paˍ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ve အားနည်းချက် htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ maˇ lawꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ k'awꞈ g'a ve aˬ ma le k'oˆ k'o, chaw saˍ laꞈ ma na htawˇ laˬ kaꞈ k'oˆ k'ai-oˬ ve leh shuˍ a ve yoˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ haꞈ shaˉ piˇ hk'aˬ hk'e le ceˇ. Ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ pa awˬ e hk'aˬ hk'e haꞈ shaˉ piˇ aˉ ve le. A shu yawˇ hk'awˇ nawˬ yawˇ k'awꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaˇ teˇ hpaˍ ve na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ na nyi piˇ ve, yaˇ teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ laˇ. Yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ na nyi ve laˇ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ kuˬ leh maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi k'o nawˬ hui a kaꞈ yaˇ k'awꞈ kuˬ laˇ tuˬ yoˬ. K'awꞈ kuˬ leh maˍ tuˬ yoˬ. Deˇ leh maˍ tuˬ yoˬ. Yaˇ awˬ caˇ htaˇ g'aˇ hteꞈ deˇ leh maˍ law k'o, teˇ nyi ngaˬ hui mawˇ la leh laꞈ sheh venˇ le venˇ le hpehꞈ leh nyiˇ caˇ htaˇ ngaˬ hui a teˇ pawˆ k'awꞈ deˇ laˇ tuˬ ve yoˬ. Le, chi ve awˬ pa awˬ e. Hk'e k'o, ceˇ caˬ ဖုန်းဆက် leh teˇ g'aˇ na laˇ ve, awˬ pa awˬ e yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ maˍ puiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le, ceˇ caˬ pawˆ hk'aˬ hk'e awˬ hk'aˇ g'a gu tuˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi maˍ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Awˬ pa awˬ e te ve kanˉ ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ le hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˍ. သင်တန်း hk'a dehꞈ te piˇ le. သင်တန်း maˇ te k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ taˆ la ve awˬ ceuˬ yawˇ e la ve htaꞈ pa taw yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yaꞈ daꞈ aˬ muˆ te daꞈ meuˉ daꞈ, saˍ laꞈ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ hk'e, te chehˇ leh naˍ ce, a muˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ a laˇ k'o lehˬ le, ngaˬ ve dawˇ, ngaˬ ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ loꞈ e ve lehˬ maˇ daꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ hpawˇ chehˇ leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ paˉ peu eˬ a laˇ k'o, a sheh htaˇ k'oˆ hk'a le, ceˇ cawˬ kaꞈ hpaˆ k'ai la ve le, ceˇ cawˬ nyiˇ hko baˆ kaꞈ k'ai la sheˍ, hk'aˆ kaꞈ nyiˇ hko baˆ kaꞈ k'ai la ve le. Chi ve pa taw, chi hk'a le ve a muˆ te ve teˇ caꞈ leh le, ngaˬ hui saˍ laꞈ bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ loꞈ e leh, teˇ paˇ tiˉ chehˇ a laˇ k'o lehˬ, chi lehˬ hpaˆ daꞈ hk'aˇ hpehꞈ k'ai la ve htaꞈ pa taw le, awˬ kaˬ lo chehˇ leh pyeˬ lehˬ tuˬ awˬ pon, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon te ve k'o, leuˉ leh daꞈ leuˉ ve yoˬ k'oˆ leh ngaˬ chi hk'e ceh hpeꞈ laˇ ve yoˬ mehˍ. Bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le, ngaˬ htaꞈ kaꞈ na taˍ laˇ lawˬ. Naˍ baˆ teˇ teˇ maˬ, haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ htaꞈ g'a tuˬ hk'aˬ hk'e g'a coˇ caˇ tuˬ le k'oˆ ve, na nyi hkawˇ. Chi le k'o, maˍ k'ai ve teˇ nyi nyiˇ nyi shehˆ nyi le, chi awˬ hk'aw lo paˇ k'ai peuˬ hehˉ dawˇ ve le. Teˇ kaꞈ, ngaˬ ve maˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyiˇ taw tehꞈ ve le. Awˬ lawn pui teˇ taw chi, awˬ baˬ hpawˇ liꞈ hk'aw k'oˆ ve, bon huˉ tuˉ taˆ awˬ lawn le. Hk'e k'o, nyiˇ taw teˇ taw chi awˬ hk'e ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve awˬ lawn, awˬ baˬ hpawˇ bon huˉ tuˉ taˆ caˉ daꞈ leh, chi ngaˬ ve maˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chi a, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi a, uˉ nawˬ nehˆ hk'aˬ hk'e te kanˉ te ve le k'oˆ ve a, k'oˆ a ve cawˬ naˉ. Uˉ nawˬ nehˆ hk'aˬ hk'e te kanˉ te ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo k'oˆ a ve chi a, IQ le, intelligent creatures k'oˆ ve, IQ chi a, IQ mvuh ve chaw teˇ hpaˍ chi lehˬ, dawˇ nyi g'a ve le. Hk'e k'o ပြဿနာ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ gu daꞈ g'a ve. Hk'e k'o yawˇ hui chi a, liꞈ teˇ hpaˍ g'aw kaꞈ liꞈ tawˇ g'a puiˉ jaˇ le. Oˇ hk'e le ve cuˇ yiˍ, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve aˉ taˍ chehˇ teˇ hpaˍ le, g'aˇ uiˍ kuiˬ teˇ hpaˍ chi maˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, oˇ hk'e le ve chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e a, IQ mvuh ve tehꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'e te k'oˆ maˍ taˍ ve naˉ. Hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, EQ. EQ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui emotional creatures k'oˆ ve, chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh chaw yaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e a, nyi ma htaꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ ve le le. Nyi ma htaꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aˇ chi ve htaꞈ na g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, na g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh k'oˆ ve, haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve le, haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve teˇ hk'ehꞈ k'ai g'a tuˬ yoˬ k'oˆ leh, oˇ hk'e te k'oˆ maˍ taˍ ve yoˬ. Chi ve na nyi hk'aˇ g'a k'oˆ k'o, awˬ lawn pui teˇ taw ve na nyi hkawˇ, awˬ lawn pui teˇ taw ve maˍ hk'aˇ leh k'awꞈ hk'awꞈ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ haꞈ pehnˇ ve biˇ la tuˬ awˬ pon le, nyi ma htaꞈ haꞈ shaˉ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ leh, chi hk'e te yaw hk'awꞈ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ nu teˇ taw le Liꞈ hpu hk'aˇ chi laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ k'ai pa taw, oˇ hk'e maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o, na nyi hkawˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, maˇ na g'a puiˉ ve chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a yeunˇ hkanˍ piˇ tuˬ le ce le. Chi kaꞈ k'oˆ k'ai hehˉ dawˇ ve le. Oˇ teˇ shawˉ ngaˬ hui chi Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ maˍ taˉ laˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, yawˇ ve g'a k'oˆ k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve raˍzaˍvaˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ le, ngaˬ hui henˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ maˇ taˇ taˆ e te leh hpehꞈ la ve yaꞈ k'aw maˇ heˆ le. Awˬ suhˍ taˇ leh hpehꞈ la ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ maˍ taˉ laˇ ve oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui chi leuˉ leh maˇ na g'a puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le, na g'a puiˉ tuˬ awˬ pon, oˇ hk'e te awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, maˇ mvuhˇmiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ pehnˇ biˇ ve shiˍ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le le. Chi teˇ maˬ, maˇ mvuhˇmiˬ chaw yaˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ paˇ ve yoˬ le. Maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ paˇ tuˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo chi bon yaˇ kaꞈ bon yaˇ maˇ heˆ ve kaꞈ paˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o hk'e, hk'a sha sha g'a k'oˆ k'o hk'e, a shu yawˇ ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o shu chi ve interfaith dialogue te ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ ma ve awˬ hkuiˉ puiˍ te ve le k'o, haꞈ pehnˇ ve, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ leh awˬ hkuiˉ puiˍ te ve g'a mawˬ le. Aˬ ma te oˇ ve chaw oˇ ve teˇ baˬ oˇ ve yonˍ hk'aˇ leh chi ve yonˍ hk'aˇ, chi nyiˇ maˬ yuˬ cuˬ daꞈ g'a tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ hk'aˬ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve le. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi ve awˬ hkuiˉ puiˍ te chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ le, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon chi lehˬ, haꞈ pehnˇ ve chi ve htaꞈ na g'a la tuˬ awˬ pon chi lehˬ, a shu yawˇ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te tuˬ awˬ pon, chi hk'e te awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui henˇ jaw ve teˇ maˬ chi le, chi chaw yaˇ teˇ g'aˇ chi awˬ yawˇ Resilience k'oˆ ve yawˇ hkuˆ hkanˍ naiˬ suh a le. Yawˇ hkanˍ g'aˇ ve chi ve awˬ hk'e a, hk'aˬ ve a caˉ daꞈ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chi ve nyi ma beuˆ heuˆ piˇ ve awˬ ceuˬ le. Oˇ ve kaꞈ caˉ daꞈ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o na nyi hkawˇ chi teˇ maˬ ngaˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ maˬ chi htaꞈ yawˇ nyi mawˬ ve pa taw, chi teˇ maˬ na nyi laˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ dawˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve, kaˇ jaw tuˬ yoˬ hehˉ le. Dawˬ leˉ peˍ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ce le. Yawˇ chi awˬ hk'e a, hk'aˇ juˬ lo mawˇ hk'a biˇ pfuhˇ taˍ leh, oˇ kaˇ geh awˬ k'ai ve yoˬ. Kaˇ geh awˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, kaˇ hk'oˆ taˆ e kaꞈ yawˇ hk'aˇ juˬ lo hpehˇ ce tuˬ awˬ pon leuˉ a ve law ce k'oˆ ma le. K'awꞈ jawˬ la htaˇ gaˬ leh po htawˇ hk'aˇ juˬ lo chi maˇ hpehˇ ce sheˍ law k'oˆ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na k'o yawˇ kaˇ hk'oˆ gaˬ ve pa taw hk'aˇ juˬ lo chi hpehˇ ce leh awˬ hawˆ tehˬ leh, yawˇ hk'a dehꞈ dehꞈ meuˬ a cawˇ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve chi teˇ hk'aˇ, maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'uiˬ le yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le ve g'a hpehꞈ chehˇ ve haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peuˬ peuˬ chi ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'e caw taˇ keu taˍ le. Yaꞈ sheh dawˬ leˉ peˍ hk'e le taˇ te a taˍ k'oˆ gaˇ ve le. Nawˬ hui geh hpehˇ ce cawˇ k'o hpehˇ ce aˉ le. Hk'e k'o pawˆ pawˆ paˇ paˇ te k'oˆ gaˇ ve naˉ, oˇ hk'e te leh awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Hk'e awˬ bon jaˇ le. Maˇ gaˬ laˇ sheˍ le. Na nyi laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ. Aˍ baˆ hk'aw chehˇ peuˬ ve chaw, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve ponˬ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a sheˍ laˇ. Venˇbaˆ cawˬ sheˍ laˇ. G'uiˬsha na piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve le. Yawˇ aˍ baˆ hk'aw kaꞈ chehˇ awˬ naˉ, G'uiˬsha chi yawˇ venˇbaˆ hpehˇ la sheˍ laˇ, maˇ hpehˇ la sheˍ laˇ k'oˆ ve chaw, yawˇ lehˬ G'uiˬsha kaꞈ yawˇ na daꞈ chehˇ ve naˉ ne. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi ngaˬ oˇ ve paw hkuˇ hk'e le te leh ca na la ve a shuˍ ve le. Paw hkuˇ awˬ tan te leh awˬ hk'e g'a yaw hk'awꞈ k'o, ngaˬ hui paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ teˇ geh choˬ awˬ hpawehˇ choˇ shaˉ naˉ awˬ mawˬ daꞈ leh, jehˬ daꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Maˇ maw maw k'awꞈ chi hk'e ve na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. A nyi hk'awꞈ iˉ shiˍ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ lehˬ, bon maˍ paˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ chaw awˬ hpawehˇ choˇ mawˬ daꞈ leh chi hk'e ve awˬ lawn htaꞈ awˬ yanˇ yuˬ leh shehˆ nyi ngaˬ hui hk'a dehꞈ jehˬ daꞈ cehˇ daꞈ taˉ peuˬ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ committee lonˉ htaꞈ taˍ maˍ piˇ leh awˬ hk'e lehˬ, nehˉ hk'awꞈ paˉ k'o liꞈ k'oˆ te tawˆ la tuˬ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ gaˬ k'o chi hk'e ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ kehˉ leh hk'a peu-eˬ na g'a tuˬ yoˬ le. Yawˇ choˬ chaw k'oˆ a laˇ ve pa taw le, ngaˬ hui awˬ saˍ laꞈ k'o teˇ htaiꞈ a yeˇ yuˬ ve yoˬ. Chaw k'oˆ k'o ceˇ caoˬ yaˇ k'o ceˇ caoˬ yaˇ teˇ htaiꞈ a yeˇ yuˬ ve cawˬ ve pa taw leh le, oˇ liꞈ k'oˆ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ kehˬ leh na g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shu baˬ taˍ ve chaw htaꞈ ca heuˆ k'o teˇ g'aˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ teˇ co-e kanˉ te maˇ g'a-oˬ le. Kanˉ awˬ hk'aw lo g'a jehˇ ve teˇ co-e kanˉ maˇ te. Chi awˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve k'o naˉ, yaꞈ hk'aˇ ceˇ caoˬ yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le, aˍ baˆ hpyeꞈ ve awˬ hk'aw lo le k'awꞈ haꞈ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi venˇbaˆ te shawˉ pawˍ aˍ baˆ hpyeꞈ hpaꞈ nyi pawehˇ caoˬ caˇ ve teˇ taˇ te laˇ le. Oˇ ve teˇ maˇ cawˬ le. Teˇ hkui teˇ hkui aˍ baˆ hpyeꞈ ve kaꞈ taˇ te laˇ le. Aˍ baˆ hpyeꞈ peuˬ k'o awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ yaˇ miˇ ma oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ hk'a shuˍ, teˇ pawˆ hk'awꞈ nawˉ taˇ k'awꞈ te k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ nu teˇ maˬ lawˇ kiˍ yaˇ shinˉ nyi k'o, aˬ mvuhˇ jehˬ meuˉ daꞈ ce le. Aˬ ma k'oˆ a daꞈ teˇ maˇ shiˍ naˉ ngaˬ lawˇ kiˍ yaˇ shinˉ nyi k'o aˬ mvuhˇ jehˬ meuˉ daꞈ k'o, lawˇ kiˍ yaˇ shinˉ nyi k'o aˬ mvuhˇ te daꞈ jehˬ daꞈ meuˉ daꞈ ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve hehˉ le. Hkriꞈ yaˇ hk'aˆ sheh hui kaꞈ bon nyi shinˉ nyi k'o, lawˇ kiˍ yaˇ hui geh k'ai leh jehˬ daꞈ meuˉ daꞈ mvuhˇmiˬ law kanˉ jehˬ daꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ sheˍ ce. G'aꞈ caˆ teˇ maˇ lehˬ a maˬ le. Hk'e ngaˬ yawˇ bvuhꞈ ve a na g'a ve hk'e g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, Hkriꞈ shu lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, shinˉ nyi k'o, jehˬ daꞈ ve meuˉ daꞈ ve teˇ te naˉ hk'e na maˇ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ hk'aˆ sheh hpehꞈ ve teˇ g'aˇ chaw, lawˇ kiˍ yaˇ hk'e le shinˉ nyi kaꞈ jehˬ daꞈ meuˉ daꞈ ve oˇ hk'e ve ca te hpehꞈ-oˬ laˇ tehꞈ yawˇ na gaˇ ve le dawˇ hk'a piˇ laˇ sheˍ k'o, hk'e k'o nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le ngaˬ hui chi. Hk'aˬ hk'e nyiˇ ceuˬ cawˬ le k'o, teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui chi G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve le. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o ngaˬ hui chi Manˇ mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve. Chi nyiˇ ceuˬ hk'a dehꞈ fuiˍ daꞈ g'a tuˬ loˍ ve tehꞈ dawˇ ve. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ aꞈ caˉ daꞈ k'o le, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui hk'a biˇ biˇ g'a te ve yoˬ. Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve k'o, Manˇ mvuhˇmiˬ teh taˍ ve awˬ liˇ uˉ peˍ teꞈ cawˬ le. Hk'e oˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'a g'aꞈ k'ai ve yoˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ lehˬ, suhˉ taˆ suhˉ jehˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, shinˉ nyi hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui maˇ ca k'ai maˇ ca jehˬ k'oˆ ve chi, oˇ ve kaꞈ maˇ cawˇ sheˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ nyiˇ mvuhˇmiˬ miˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw leh, lehˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a g'aꞈ yuˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, teˇ hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve yonˍ liˇ yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ chi teˇ maˬ yoˬ le. Separation of church and state le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi mvuhˇmiˬ aꞈ k'ai leh awˬ hk'e nawˬ chi hk'e te mvuhˇ hk'e te k'oˆ leh mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ a ca k'oˆ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Chi ve hk'a shuˍ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ laˬ leh, nawˬ hui to hoˉ bon naˬ teˇ chi hk'e te mvuhˇ hk'e te k'oˆ leh, le ca uˉ peunˍ la tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ le. Separation of church and state le yawˇ hk'aˇ yawˇ chehˇ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o yawˇ awˬ hoˉ naˬ ceuˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ sheh k'ai chehˇ ve, mvuhˇmiˬ k'o mvuhˇmiˬ yawˇ awˬ hoˉ naˬ ceuˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ sheh k'ai chehˇ ve. Chi ve htaꞈ na g'a taˍ k'o, yaꞈ sheh na nyi ve na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'awꞈ peuˬ ve yoˬ. Saˍ neˍ leˇ htoˇ maˇ gaˬ la sheˍ ve le. Hk'e k'o yawˇ awˬ ta le, yawˇ htaꞈ na nyi a ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ neˍ leˇ htoˇ htaꞈ na nyi taˍ ve, laꞈ caˉ htaꞈ cuˇ leh g'aˇ lehꞈ laˇ chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ g'a haꞈ piˇ tuˬ laˇ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ maˍ k'ai ve awˬ hk'aw lo, hkehˉ chaw shehˆ ceuˬ cawˬ k'oˆ leh maˍ ve yoˬ le. Awˬ lawˉ teˇ ceuˬ chi awˬ, ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ geh ca hpu chehˇ la ve chaw, g'aˇ ca peu la ve chaw. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ca ga la ve hkehˉ chaw. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ca te luˬ la ve hkehˉ chaw le. Hk'e k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ cawˬ Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e htaˇ yawˇ hui hk'aˬ hk'e te le k'o, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yawˇ hui htaꞈ ca te luˬ la ve hkehˉ chaw k'o yawˇ k'awꞈ hpfuhˇ bawˆ ve le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ le, a shiˉ a lehˬ ဘိန်းပြဿနာ le chi ga mvuhˇmiˬ gawˬ maˇ g'a k'oˆ ve chi awˬ lawn lonˉ chi awˬ chi yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ yawˇ hui htaꞈ maˇ ca canˇ la leh yawˇ hui htaꞈ maˇ ca te luˬ la k'o maˇ te hk'awꞈ puiˉ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ ca te la k'o teˇ yawˇ hui teˇ g'aˇ suh k'o leh 10 g'aˇ suh tuˬ k'awꞈ vaˇ tuˬ ve. Yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ chi hk'e cawˬ ve. Shu aꞈ kaꞈ maˇ ca yaꞈ e le. Yawˇ hui paˇ ca chehˇ la ve awˬ chawˇ paˆ teˇ g'uiˬ, ca chehˇ la ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui haꞈ yuˬ leh te caꞈ te taw piˇ g'a le. Ha k'aˉ piˇ g'a. Awˬ lawn k'o yawˇ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ jaw pa taw, shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ yanˇ hkehˉ chaw ca te jaw pa taw leh, yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ca chehˇ la ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui chi ga piˇ hpehꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui htaꞈ ca te luˬ la teˇ maˇ hpehꞈ le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ le hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi breaking news hpehꞈ chehˇ ve naˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh awˬ paˇ kuiˬ chehˇ taˍ ve Muslim chaw teˇ hpaˍ, Arab chaw teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ chi hui hui ve teˇ hpaˍ le, chaw kaꞈ chi ma ma awˬ hinˉ laˬ g'a hpaˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˇ ngaˇ laˬ g'a ve chi htaꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ bawˆ g'a la k'o bawˆ maˇ g'a le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh k'oˆ ve yawˇ hui chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve hk'a dehꞈ nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui chaw teˇ g'aˇ suh k'o 10 g'aˇ laˇ 100 g'aˇ laˇ yawˇ hui k'awꞈ te hk'awꞈ ve yoˬ. Oˇ ve chaw yawˇ hui htaꞈ maˇ ca te luˬ la ceh ceh k'o, yawˇ hui chi teꞈ chiˉ maˇ te-oˬ. Yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui chehˇ ve le, gawˬ e chehˇ ve. Yawˇ hui leh suh-oˬ, yawˇ hui leh luˬ shonˇ k'o teˇ laˬ haˉ k'awꞈ bawˆ ve. Aˍmeˍriˆkaˍ leh mvuhˇmiˬ nyi k'ehˬ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'o g'aˇ hteꞈ ga ve yoˬ. K'o Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hpawˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ chi a ciˉ i la ve, i la ve. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ co-e htaˇ ve shawˍ k'o teˇ k'o k'awꞈ vaˇ ve teˇ ceuˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ co-e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ 5:44 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, canˇ paˍ htaꞈ haꞈ loˬ k'oˆ ve chi teˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Chi ve yaꞈ shawˉ naꞈ maˍ k'ai ve awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'oˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. Canˇ paˍ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o, yawˇ ngaˬ chi taw taw te naˍ laˇ peuˬ ve, yawˇ ngaˬ nyi ma naˬ tuˬ chi taw taw te laˇ peuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ g'a tuˬ awˬ pon hk'aˬ ma ma hk'aˬ hk'e taw taw g'a k'awꞈ coˇ caˇ tuˬ sheˍ le k'oˆ ve chi, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ la tuˬ awˬ pon henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh Yeˍsuˆ k'oˆ gaˇ ve chi, nawˬ haꞈ pehnˇ ve hk'aˬ hk'e taw cawˬ le. Canˇ paˍ htaꞈ nawˬ haꞈ g'a ve teˇ htaiˍ gaˬ-oˬ laˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ chi na nyi chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, canˇ paˍ htaꞈ g'a haꞈ tuˬ yoˬ laˇ k'o, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve k'o, canˇ paˍ htaꞈ g'a haꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ mvuhˇ naˍ taweh ca te la leh yawˇ hk'a te laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e ceh baˬ tuˬ haꞈ yuˬ-a tuˬ k'oˆ gaˇ ve teˇ k'o, Maˇ heˆ awˬ, yawˇ awˬ tehˬ awˬ na hteˇ liˇ cawˇ liˇ awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ laˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a nyi ve le. Awˬ tehˬ awˬ na yawˇ chi awˬ suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ keunˍ ve htawˇ, suhˉ jehˬ ve awˬ hawˉ lo ponˬ tawˆ-e chehˇ laˇ, chi ve kaꞈ ngaˬ hui g'a chaꞈ nyi ve. Venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ laˇ laˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ suhˉ jehˬ ve htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ laˇ, yawˇ awˬ to kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ-oˬ laˇ le, yawˇ kaꞈ chi hk'e ve haiˬ ve kanˉ htaꞈ maˇ k'awꞈ caˉ te-oˬ laˇ k'o, chi hk'e ve htaꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, chi ma ceh k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Ngeh chaweh ve hk'aw lo awˬ yanˇ teˇ hkui neˆ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ pawˆ Liꞈ hpu henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ ma tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a ka chiˇ aꞈ laˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ baˬ hpawˇ lo ceh laꞈ sheh shaˉ piˇ k'o kaꞈ, cawˬ maˇ te cawˬ naˉ le. Liꞈ neˉ chi htaꞈ pa taw, chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ yuˬ htaꞈ taˍ laꞈ sheh a ciˉ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ bon te leh shaˍ laꞈ sheh g'a oˇ paˇ chehˇ a lawˬ le. Awˬ bon te leh k'awꞈ jaw hk'oˆ ciˉ taˆ la laˇ sheˍ. Hk'e te leh taˍ laꞈ shawˍ chi htaꞈ ngaˬ hui kanˉ mawˬ paˍ nyi hpehꞈ ve shaˍ laꞈ lonˉ Kawˇneˍliˆ awˬ bon te leh a ciˉ yuˬ piˇ laˇ sheˍ le. Awˬ nu shaˍ laꞈ kaꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ caˉ te leh piˇ k'ai yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ yanˇ, shaˍ laꞈ Saˍmo-eˍlaˆ le. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ shaˍ laꞈ Kaˍleˍmeˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ shaˍ laꞈ Liˇ Suhˉ Bon, peuˬ k'o shaˍ laꞈ Tuˬ Raˆ Moˇ, shaˍ laꞈ Htuˉ Miꞈ, chi teˇ hpaˍ awˬ pon a, shaˍ laꞈ Liˇ Suhˉ Bon a ceh piˇ a ve yoˬ le. Laꞈ shawˍ yuˬ piˇ laˇ ve shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ, teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. 2024 hk'awꞈ, chi hk'awꞈ neˇ paˆ lehˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ve yehˇ ve loꞈ la ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ hto maˍ la tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ maˇ ponˬ teˍ htaˍ naˆ awˬ hk'aw lo g'a ve hpu leh chaw awˬ lawn a ciˉ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. KIBA nehˬ lehˬ, 158 g'aˇ awˬ caˇ leh, 165 g'aˇ maˇ caˇ, yaˇ ehˉ awˇ g'aˇ leh awˬ hk'e 327 g'aˇ gaˬ la taˍ ve yoˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ, Taˍ chehˍ leˆ nehˬ lehˬ, 163 g'aˇ awˬ caˇ leh, maˇ caˇ ve awˬ 28 g'aˇ, yaˇ ehˉ kaꞈ nyiˇ g'aˇ shiˍ laˬ taˍ ve pa taw, hk'a peu-eˬ 193 g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ shehˆ, Meuˇ hpyaꞈ nehˬ 61 g'aˇ caˇ ve yoˬ. Maˇ caˇ ve awˬ 15 g'aˇ, hk'a peu-eˬ 76 g'aˇ. Meuˇ peˇ nehˬ 21 g'aˇ awˬ caˇ leh, 17 g'aˇ maˇ caˇ, 38 g'aˇ yoˬ. Naˍ baꞈ ngaˇ, Meuˇ shaꞈ nehˬ lehˬ, 107 g'aˇ laˬ leh, maˇ caˇ ve 37 g'aˇ, hk'a peu-eˬ 144 g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Meuˇ tuˉ nehˬ 35 g'aˇ hk'a peu-eˬ caˇ ve yoˬ. Vaˍ ceˇ nehˬ 25 g'aˇ hk'a peu-eˬ caˇ taˍ leh, Meuˇ hpyaꞈ nehˬ 19 g'aˇ, maˇ caˇ ve hkawꞈ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, hk'a peu-eˬ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ caˇ ve chi awˬ hk'e 689 g'aˇ hpehꞈ leh, maˇ caˇ ve chi 268 g'aˇ, yaˇ ehˉ hkawꞈ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw hk'a peu-eˬ pawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, 963 g'aˇ awˬ caˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, chi teˇ pawˆ ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, g'a taˍ ve hpu teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e yehˇ ve ca naˇ teˇ hpaˍ ciˉ k'awꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Neˇ paˆ lehˬ awˬ hk'aw lo maˇ ponˬ teˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve pehˬ shaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, 5230000 leh, 523 shehˉ leh awˬ hk'e 85,000 htehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hpaw pawehˇ a luˬ ngeuˍ chi awˬ hk'e 1,261,500 htehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 615 baꞈ leh awˬ hk'e 66 yuˬ g'a taˍ ve yoˬ. 26 nyi 11 haˍ pa awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve hpu tanˇ lehˬ, 27,550 htehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 1,100 baꞈ g'a leh 62 yuˬ g'a taˍ ve yoˬ. 27 nyi awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve pehˬ shaˍ lehˬ, 29,89,000 250 htehꞈ hpehꞈ leh, 825 baꞈ leh awˬ hk'e 62 yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw g'a taˍ ve ပယ်ရှာ hk'a peu-eˬ k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, 5924800 htehꞈ leh, baꞈ hpu 2540 htehꞈ, yuˬ 190 hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, 2024 neˇ paˆ lehˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te caˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ ပယ်ရှာ 4450000 htehꞈ caˇ hpfuhˇ g'a keu piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ a ma teˇ hkui ngaˬ hui taˍ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e, 93000 ngaˬ hui peu tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ naˍ baꞈ shehˆ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ htoꞈ tehꞈ k'oˆ ve teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, 6060000 yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ htoꞈ awˬ hk'aw lo yehˇ taˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ caˇ ve lehꞈ maꞈ teˇ hpaˍ te ve, oˇ ve hk'a shuˍ awˬ kaˍ awˬ nu mawˇ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e choˬ kaˬ lo nawˉ hpaˇ va awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ te kuiˬ te cawˇ ve aˬ htoꞈ htoꞈ hk'a peu-eˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a ga kuiˬ awˬ hk'aw lo oˇ kaˬ lo peuˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui liꞈ k'oˆ teˇ g'uiˬ aꞈ yanˍ gawˬ venˇ awˬ hk'aw lo shaˍ ve pa taw, liꞈ k'oˆ taˆ hpfuhˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ a ciˉ hehnˇ ve le hk'e oˇ teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shawˍ keu taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, aˬ htoꞈ htoꞈ chi teˇ hkui leh canˬ chi awˬ hk'aˬ ma cawˬ le k'oˆ k'o, 3957800 htehꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ k'awꞈ shawˍ nyi teˇ yanˇ htaˇ, 5929800 htehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Sorry. Meuˇ pawꞈ paˇ ve le. Meuˇ pawꞈ hk'e 119 g'aˇ, maˇ caˇ ve hkawꞈ g'aˇ. Hk'e k'o leh chi ve haꞈ yuˬ laˇ tuˬ le. K'oˆ piˇ-oˬ. K'o awˬ bon jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le. 36 pawˆ biˇ ve Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'awꞈ zuhˇ hpawnˬ daꞈ Liꞈ hpu henˇ ve hoˆ pawehˇ htaꞈ teˇ hkui taˍ leh ngaˬ hui te k'ai veuˬ. Hoˆ pawehˇ te k'ai leh bon lonˉ k'oꞈ ve htaꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ leh, ngaˬ hui chi teˇ pawˆ ve mawˇ htoꞈ haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ chi htaꞈ shehˆ pawˆ g'aw peuˬ k'o, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve mawˇ htoꞈ htaꞈ g'aw leh k'a ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ geh g'aw veuˬ. Haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ, haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ, haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ 13. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Lawˬ k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui shehˆ nyi Liꞈ hpu henˇ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu maˍ laˇ peuˬ ve saˍ laꞈ lonˉ saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui a hpu chi Pawˇluꞈ taˍ uiˍ piˇ ve laꞈ shawˍ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ taˍ ve hk'a shuˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ teˇ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ, ha leh k'a shawˉ shu hk'a dehꞈ te peuˬ k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha bon naꞈ la peuˬ bon uiˍ jaˇ. A shuˍ sheˍ g'a pa k'ai ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ awˬ kanˉ suhˉ leh baˆ jehˇ awˬ suhˉ hto leh haꞈ yuˬ tuˬ k'o htawˇ aˉ nyaˇ g'a te taˉ peuˬ ve yoˬ le. K'o chi ve awˬ ta ngaˬ hui taˍ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ le. Aˉ nyaˇ kanˉ hto kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ g'a i g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ tuˬ yoˬ le. K'o k'o chi hk'aw hk'e G'uiˬsha bon pa taw ngaˬ kaꞈ yehˬ suhˉ teˇ maˬ te g'a leh, yehˬ chiˇ aꞈ kuiˬ kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, hk'awꞈ nawˉ paˉ lo jehˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ maˇ chehˇ leh maˇ haiˇ ve keu keunˍ keu cawˇ teˇ hpaˍ maˇ keu a ve teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ keu tawˆ la tuˬ yoˬ le. Oˇ ve lawˬ kawˇ ve yoˬ. Te kanˉ suhˉ hto ve k'o chi maˇ chi maˇ le maˇ taˍ laˇ maˇ hpehꞈ ve g'a keu pa taw, pon la htaˇ teˇ pawˆ jehˬ chiˇ aꞈ ve teˇ hpaˍ maˇ keu ve, oˇ hk'e cawˬ taˍ ve g'a i g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'e chi teˇ pawˆ kaꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw ve chi ngaˬ maˇ heˆ le. Bon hkawˇ yaw tuˬ ve chi ngaˬ hui ve uˉ kaꞈ htaˇ lonˉ nyi, Shaˍ lonˉ Fiˉliˆ meuˍ paˇ bon hkawˇ yaw laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o shaˍ laˇ tuˬ cawˬ kaꞈ yaw shaˍ laˇ tuˬ le. Ngaˬ awˬ hk'e yaw k'oˆ maˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ ceh bon hkawˇ yaw gaˇ ve yoˬ le. Nawˇ hpaˇ ceuˇ cawˬ htaꞈ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ceuˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ liꞈ bvuhꞈ piˇ ve yoˬ. Chaw ngaˇ ha g'aˇ hk'e gaˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ g'a ciˉ te caˍ laˇ mehˍ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. K'o nawˇ hpaˇ ceuˇ cawˬ yehˬ hk'awꞈ maˇ k'oˆ, ceuˇ cawˬ yaˇ ve yehˬ k'a hk'awꞈ maˇ k'oˆ, a ciˉ haˉ tcuh laˇ mehˍ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shinˉ nyi htaˇ hk'a dehꞈ cawˬ nyi sheˍ leh, haˉ tcuh la haꞈ yuˬ laˇ taˍ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e, a sheh k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ yoˬ. Puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e yuˬ taˇ laˇ jaˇ ve yoˬ le. Te caˍ hpfuhˇ maˇ yuˬ. Ngaˬ hui keu a ve ngeuˍ caˇ ve, te caˍ hpfuhˇ chi awˬ suhˍ chi leh suhˍ chi shehˉ leh teˇ ha shehˉ awˬ kaꞈ lehˉ awˬ peuˬ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ shawˍ nyi ve oˇ hk'e hk'a peu-eˬ te laˇ ve bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ bon uiˍ jaˇ naˉ yaw k'oˆ k'ai tuˬ yoˬ le. Yawˇ dawˇ nyi taˍ tuˬ yoˬ. Hehˉ bon uiˍ hkawˇ yaw ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui laꞈ shawˍ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ chaw chi teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o chi teˇ pawˆ hk'a dehꞈ maˇ hpehꞈ taˍ ve le. Yawˇ teˇ hpaˍ kanˉ te laˇ pa taw, ngaˬ hui taˍ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ ve yoˬ le. Hk'e chi teˇ hkui taˍ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve a hpawehˇ chaw ve uˉ kaꞈ htaˇ lonˉ lehˬ hpu mawˇ jeˬ awˬ hoˉ lehˬ awˬ kanˉ vawˆ paˍ nyiˇ a ciˉ g'uˇ suhˍ tawˆ la leh chehˇ kuiˬ yuˬ laˇ sheˍ le. Piˇ ve awˬ hk'e, a shu piˇ ve le k'oˆ k'o, uˉ kaꞈ htaˇ lonˉ piˇ ve yoˬ le. Yuˬ htaˇ gaˬ k'o ngaˬ yuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ piˇ hpaw chehˇ leh yawˇ g'a piˇ ve yoˬ le. Kanˉ vawˆ paˍ nyiˇ awˬ hk'e ngaˬ ga paˍ hpehꞈ pa taw, yawˇ k'oˆ a laˇ piˇ, ngaˬ chaw k'oˆ a le mehˆ shiˍ maˇ nyi te leh, Saˍ laꞈ Maˍlaˍhkiˆ, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve Neˍleˇhtuˇ, Saˍ maˍ maˍ htuˇ awˬ bon te leh laꞈ shawˍ ca yuˬ laˇ sheˍ. Mvuhˇ shawˉ maˍ paˍ mehˍ le. Jaˇ ve mehˍ le, keu a ve doˆ a ve a ciˉ ciˉ maˇ heˆ. Chi teˇ pawˆ mvuhˇ lawꞈ k'aw maˍ laˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, maˍ laˇ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ law, maˍ laˇ shehˍ ma teˇ hpaˍ a ciˉ laˬ sheˍ le. Dawˇ taˍ na dawˇ sha puˇ, Saˍ laꞈ ma naˇ htawˇ laˬ, Saˍ maˍ na lawˇ ca teˇ pawˆ le le teˇ pawˆ kaꞈ maˇ piˇ jaw ve aꞈ kehˉ chi hk'awꞈ leh piˇ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui pui taˇ taˇ laˇ maˇ heˆ pa taw, yuˬ piˇ laˇ sheˍ. Hk'a k'ai na le. Dawˇ taˍ na dawˇ sha puˇ, Saˍ laꞈ ma naˇ htawˇ laˬ, Saˍ maˍ na lawˇ ca, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'a jehˇ awˬ bon uiˍ hkawˇ zuhˆ yaw laˇ tuˬ ve awˬ, oˇ kaꞈ htaꞈ lonˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ maˍ ve jaˇ meh hk'a naˆ sha k'awꞈ nyi venˇbaˆ uiˍ laˇ. Liꞈ hkawˇ maˍ laˇ ve sha k'awꞈ nyi venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ. Hk'e te leh nawˬ htaꞈ laꞈ shawnˍ k'awꞈ te laˇ ve yoˬ le. Nawˬ ve awˬ moˍ htaꞈ laꞈ shawnˍ te laˇ taˍ ve yoˬ. A sheh a piˇ a laˇ mawˬ le hk'aˬ hk'e te na maˇ shuˍ. A shaˉ htoˇ a ce. Piˇ oˇ kaꞈ, ngaˬ ve a hpehˇ chaw lonˉ le, g'aˇ va g'a jaˇ ve ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'aˇ va chehˇ ve hpu ca ve awˬ hoˉ, shaˍ lonˉ caˬ shawˉ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui piˇ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ k'aw hpfuhˇ caˇ hpfuhˇ taꞈ uiˍ hpfuhˇ piˇ a, hk'a jehˇ doˆ pfuhˍ piˇ a ve le jaˇ. Oˇ kaꞈ htaˇ lonˉ nyi, shaˍ lonˉ Yawˇshuˆ laˬ ce, Laˇ huˍ hpehˇ chaw ve oˇ kaꞈ htaˇ lonˉ nyi shaˍ lonˉ Yawˇshuˆ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui laꞈ shawnˍ piˇ taˍ ve yoˬ le. Shaˍ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ paˇ, oˇ kaꞈ htaˇ lonˉ nyi mehˍ le. Kaꞈ k'awꞈ chi teˇ pawˆ shehˆ nyi shehˆ nyi ve awˬ yanˇ hk'aw lo hk'a dehꞈ ciˇ caˆ leh hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ leh te laˇ ve awˬ pon laꞈ shawnˍ te piˇ ve yoˬ le. Oˇ kaꞈ htaˇ lonˉ awˬ pon g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve, nyiˇ ceuˬ pawˆ leh hk'aˆ ma ma doˆ ka laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ bon maˍ laˇ tuˬ ve shaˍ lonˉ daꞈ taˍ naˍ taˍ paˇ htaꞈ kaꞈ laꞈ shawnˍ chi teˇ hkui piˇ a ve le. Maˇ maˇ sheˍ a piˇ a ve yoˬ. Teˇ pawˆ le piˇ jaw ve aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve yawˇ g'a doˆ pfuhˍ piˇ a ve le. Awˬ pa lonˉ kaꞈ bon naꞈ laˇ bon shiˉ hkanˍ yuˬ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ ve pa taw, yawˇ htaꞈ kaꞈ laꞈ shawnˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu kehˉ tuˬ nehˬ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui laꞈ shawnˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ haˉ ha lehˬ a k'a sheh k'ai laˇ ve bon uiˍ jaˇ le. K'awꞈ cawˇ oˇ awˬ bon te leh ca yuˬ laˇ sheˍ. Yawˇ hui maˇ lawˬ laˇ ve pa taw ngaˬ hui dawˇ tawˆ ve hk'e ceh piˇ a ve naˉ. Neˉ hk'awꞈ k'o hk'e pa vaiˉ te htaˇ gaˬ k'o laˬ k'o hk'e, te a laˆ mehˍ k'o laˇ k'o te laˇ neˉ hk'awꞈ le. Ceh hk'awꞈ hk'e jaˇ jaˇ ve chi hk'e ma teˇ pawˆ maˇ piˇ jaw ve le. Awˬ ha htawnˍ laˇ ve ngaˬ hui awˬ nyi teˇ htuˇ uˉ awˬ moˍ le, nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ ve, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ tiˉ ca yuˬ la g'a ve yoˬ. Liꞈ hpu peu a laˇ ve yoˬ le. A shu ca yuˬ la tuˬ le. A shu yawˇ awˬ meh yawˇ baˬ laˇ ve, yuˬ ve awˬ teˇ g'aˇ tiˉ yuˬ g'a hpehꞈ ve. A shu yuˬ la tuˬ le. Shaˍ teꞈ tuˬ nawˬ hui htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui puiˉ hpehꞈ hk'e jaˇ chaweh keu a ve yoˬ le, jaˇ chaweh keu a ve. Nawˇ hpaˇ ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo g'a yehˇ ve bon yehˬ g'a yehˇ ve oˇ hkaˇ maˇ saˍ laiˉ ceuˬ g'a yehˇ ve, oˇ ve ceˇ caˬ awˬ taˇ ve teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve yoˬ le. Oˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ ca yuˬ laˇ sheˍ le. Hk'e te leh chi aˬ miˍ caꞈ tuˉ laˇ ve, laiˉ ceuˬ aˬ miˍ caꞈ nyi laˇ ve, saˍ laꞈ Yawˇshaˍhpaˆ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui taˍ leh laꞈ shawnˍ piˇ taˍ ve yoˬ le. Bon uiˍ jaˇ ve. Piano hteˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ taˆ laˇ sheˍ le. Yawˇshiˆ, shu aꞈ kehˉ maˇ yaw ve awˬ yaˇ paˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ teˇ naꞈ tuˬ leh ju lu dawˇ laˇ ve puˍ cawˇ htaꞈ kaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. K'o yehˬ shehˍ ma taˇ shiˉ te laˇ ve meh cawˇ htaꞈ kaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ hpui meh maˇ shuˍ daꞈ le. A shu mawˇ yawˇ mawˇ yawˇ. Teˇ g'aˇ tiˉ yuˬ a hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw gaˬ k'ai leh k'awꞈ maˍ piˇ mehˍ. Ngaˬ maˇ piˇ laˇ lo teˇ maˬ tiˉ lo dawˇ laˇ. Bon uiˍ jaˇ le. Bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ tuˬ ve shaˍ laˇ tuˬ ve chaw oˇ kaꞈ htaˇ lonˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ meh teˇ hkeh yawˇ hk'a dehꞈ yaw tuˬ yoˬ. Ngaˬ yaw gaˇ jaˇ kaꞈ yaw maˇ hpehꞈ le. Neˇ hk'awꞈ pa vaiˇ awˬ ha lehˬ k'a teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ a. Maˇ heˆ kaꞈ bon pawehˇ lonˉ cawˬ sheˍ law. Teˇ chi teˇ pawˆ bon pawehˇ lonˉ meuˇ hpehꞈ a nehˬ bon shiˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ meuˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ a le. Bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh yuˬ laˬ taˍ ve tanˇ tuˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon shawˍ hpoˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu tanˇ shawˍ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve hpu mawˇ ji awˬ hoˉ hpehꞈ ve Shaˍ laꞈ ma lonˉ naˍ lawˉ bon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpu taˇ chiˇ aꞈ peuˬ htaˇ leh awˬ hk'e, hkawˇ yehˬ k'a laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Hkawˇ yehˬ k'a ve htaꞈ KOBBS Liꞈ hpu cawˇ yaˇ teˇ hpaˍ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. A ciˉ ceh tiˉ sheˍ ve chaw lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ g'a ve yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ ve lehˬ, maˇ chaweh g'a tuˬ yoˬ. Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui g'uiˬ law sha law htaꞈ henˇ taˉ peuˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ kuiˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw teˇ geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ veuˬ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ nawˬ ve awˬ lawn awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a henˇ taˉ peuˬ. A shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ, chi teˇ pawˆ ngaˬ hui keu tuˬ ve hpu taˇ geh teˇ geh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ htawˇ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ aꞈ leh tanˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hawˉ lo ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw tanˇ ve yoˬ, mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve shaˍ laꞈ lonˉ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve shaˉ naˆ awˬ hoˉ shaˍ laꞈ shehˆ kaꞈ sheh k'ai la tuˬ yoˬ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ Liꞈ hpu chi lonˉ ve shaˍ laꞈ lonˉ daꞈ taw na teˇ hpaˍ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a yuˬ k'ai shaˍ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4, ka naˆ 7 te 14 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Awˬ yawˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ veuˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha geh tawˆ la ve yoˬ. Haꞈ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Maˇ haꞈ puiˉ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve lehˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaˇ hpu htaꞈ pa taw ngaˬ hui co ha g'a teꞈ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve Yaˇ hpu peu laˇ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ ve k'o, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ jaw. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la peuˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yawˇ htawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ te tuˬ, Awˬ pa lehˬ yawˇ ve Yaˇ hpu peu laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Bon jaˇ. Chaw mawˇ lonˉ G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon a siˍ siˍ liꞈ k'oˆ awˬ hk'aw ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ k'awˇ. Hk'e te leh, ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ awˬ hk'aw lo ve naˍ baꞈ lehˬ 298 hpehꞈ ve yoˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 290, a siˍ siˍ liꞈ k'oˆ awˬ hk'aw ve naˍ baꞈ k'awˇ. Chi htaꞈ htaˇ po hkawˇ na leh teˇ geh k'a tuˬ yoˬ. K'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yiˍ ve chaw awˬ lonˉ hpehꞈ ve Reverend Doctor Nathan Pang geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh na yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ chaw mawˬ lonˉ hpawnˬ daꞈ Liꞈ hpu henˇ ve awˬ leh meuˇ hoˆ pawehˇ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ bon maˍ tuˬ ve a hkaw-anˬ yaˇ piˇ laˇ pa taw, committee lonˉ htaꞈ tanˬ leh awˬ vuiˬ cawˬ chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ bon uiˍ jaˇ ve tehꞈ, awˬ lawn peuˬ bon hkawˇ yaw gaˇ ve a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ htaˇ g'a maˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'a cawehˇ haˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nyi shehˆ nyi awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ piˇ ve a shaꞈ laiˉ g'aˇ maˍ k'ai taˍ peuˬ le. Awˬ leh meuˇ g'a k'awꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu k'oˆ aˉ ve k'oˆ k'o kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˇ le. Ngaˇ bvuhˆ pa taw, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le haꞈ pehnˇ piˇ ve a shaꞈ awˬ tehˬ awˬ na biˇ la tuˬ, g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu a cuˇ leh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. G'a piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ committee lonˉ hpawnˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nehˬ le le ve chaw caˇ laˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ caˇ laˇ teˇ hpaˍ taˆ la ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 500 moˍ hpaˆ gaˬ la peuˬ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ le. Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 500 moˍ hpaˆ gaˬ la peuˬ. Iˉ kaˆ tuˬ ve maˇ tuˬ ve hk'a peu-eˬ pawˆ k'o, 70,000 g'aˇ hpaˆ hk'e ngaˬ shawˍ nyi g'a ve yoˬ le. Iˉ kaˆ tuˬ ve teˇ hkoˇ maˇ tuˬ ve teˇ hkoˇ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ dawˇ ve hk'e le k'awꞈ shawˍ g'a nyi k'o, iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ shehˆ meuꞈ hkawꞈ iˉ suhˍ iˉ ceh tiˉ cawˬ iˉ k'o lehˬ, hk'a dehꞈ dehꞈ awˬ g'aˇ uiˍ ve teˇ maˇ heˆ sheˍ tehꞈ k'awꞈ dawˇ g'a ve le. Shaˍ lonˉ yaˇ iˉ kaˆ tuˬ ve chaw, shaˍ lonˉ yaˇ awˬ cuˇ iˉ kaˆ tuˬ teˇ kaꞈ 30,000 hpaˇ hpaˆ cawˬ ve yoˬ ce k'oˆ ve, shaˍ naꞈ kanˉ te ve awˬ hk'aw teˇ g'aˇ, a laˬ hk'e teˇ g'aˇ, 109 awˬ hk'aw taˍ k'o, hk'a cawehˇ mawˬ law htawˇ kaꞈ, oˇ htaˇ ve caˇ laˇ leh nyi caˇ laˇ shawˍ k'o lehˬ maˇ peu daꞈ sheˍ lo k'awꞈ dawˇ ve le. Ngaˬ hk'aiˇ k'awꞈ k'ai laˇ ve naˉ. Shaˍ lonˉ yaˇ cuˇ htaˇ hk'e iˉ kaˆ tuˬ ve 30,000 hpaˆ cawˬ ve ce k'oˆ ve a nyi kaꞈ, iˉ kaˆ tuˬ bon k'awꞈ shawˍ k'o 30,000 hkawꞈ iˉ suhˍ iˉ tiˉ cawˬ shawˍ law le. K'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ moˍ tsuhꞈ te ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 500 moˍ pawˆ daꞈ leh, iˉ kaˆ tuˬ ve maˇ tuˬ ve awˬ moˍ yaˇ 70,000 g'aˇ hpaˆ pawˆ daꞈ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ te ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ moˍ te ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ puiˉ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Chaw yaˇ ve awˬ moˍ tsuhꞈ awˬ g'aˇ uiˍ ve aˬ maˍ tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve aꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ ngaˬ hui awˬ moˍ te ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le nyi ma shiˍ hk'aw lo haꞈ uiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hk'aw lo maˍ laˇ le. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ cawˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ tawˆ la k'o, maˇ yaꞈ la k'o, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui mawˬ tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Hk'e k'o, nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 500 moˍ hpaˆ pawˆ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to lonˉ le, uiˍ jaˇ ve awˬ to teˇ to te leh ngaˬ hui awˬ moˍ tsuhꞈ te taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ pon law le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ to hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ le nyi ma shiˍ hk'aw chi aꞈ hkanˍ yuˬ leh, k'oꞈ e tcuh gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha kanˉ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ moˍ te ve lehˬ, awˬ nu ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˉ k'oˍ hpehꞈ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ to hpehꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htawˇ nyi ma shiˍ hk'aw lo hkanˍ yuˬ sheˍ. Awˬ hk'eun k'oˆ ve pa taw leh, aˬ htoꞈ ma htaꞈ teˇ g'aˇ le k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co e hk'aw lo le, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ-o ve, maˇ ciˇ k'o maˇ hpehꞈ-o ve, mawˬ tawˍ kaˇ tehˆ gaˇ ve yoˬ le. Kaˇ teˇ ceuˬ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hpaˆ caˇ sha jaˇ ve, shu hpaˆ caˇ sha jaˇ ve kaˇ teˇ ceuˬ law le. Naˍ maˇ hawˇ caˇ paˍ teˇ moˍ cawˬ naˉ, gaˇ ve gu caˇ paˍ teˇ moˍ cawˬ ve, iˉ kaˆ tsuhˇ caˇ paˍ teˇ moˍ cawˬ ve, eˍ jeˬ hpaˆ caˇ paˍ teˇ moˍ cawˬ ve, oˇ kaˇ chi awˬ hk'aw leh laiˉ ceuˬ ve shu hpaˆ caˇ sha jaˇ le. Yehˇ kaꞈ yehˇ sha jaˇ naˉ, kaˇ hpehꞈ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh awˬ taw awˬ taw pehˍ leh awˬ hk'aw leh, kaˇ tsuhˇ caˇ ve, kaˇ gu caˇ ve, le, naˍ maˇ keu caˇ ve, hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ-aw. Chi htaꞈ tehˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ lehˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ teˇ kaˬ le le lo yuˬ k'ai piˇ tuˬ ve, hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ ve awˬ hk'eun mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hkeh hk'e le, teˇ geh G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ pfuhˇ k'ai veuˬ tehꞈ, hkiˇ taˍ chehˇ ve, uˉ hkeuꞈ tcuhˉ chehˇ ve, henˇ yuˬ chehˇ ve, haꞈ pehnˇ biˇ tuˬ cuˇ yaˇ chehˇ ve awˬ moˍ suhˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ awˬ lawn peuˬ nyi ma shiˍ hk'aw hkanˍ ve sheˍ. Chi pa taw a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn peuˬ htaꞈ ma le. Kanˉ awˬ hk'aw lo, mawˬ tawˍ kanˉ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Naˍ manˇ yoˬ le, naˍ manˇ yoˬ. Naˍ manˇ maˇ cawˬ k'o, kanˉ awˬ kiˇ hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ, awˬ htehꞈ hk'aˬ mvuh, awˬ htehꞈ hk'aˬ ma mvuh kaꞈ, naˆ suhˉ pawˍ ciˇ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ naˉ. Chi pa taw leh awˬ lawn peuˬ, yaꞈ puiˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ le. Naˍ manˇ hk'a biˇ keu sheˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Naˍ manˇ hk'a biˇ keu sheˍ. Teˇ ceuˬ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hk'a biˇ shaꞈ dawˇ k'ai loˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ hkawˇ le. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ maˇ shaꞈ dawˇ a k'o shu aꞈ maˍ piˇ tuˬ maˇ cawˬ. Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hk'a biˇ shaꞈ dawˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui na tuˬ ve loˍ ve awˬ lawn, yaꞈ puiˉ k'o k'ai ve Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ a veuˬ awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha geh tawˆ la ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ na tuˬ ve haꞈ pehnˇ ve hk'aw la le. Ngaˬ hui geh lo maˇ heˆ law le. Ngaˬ hui a cuˇ caˇ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ law. Ngaˬ hui a uˉ hkuiꞈ tcuhˉ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ law. Haꞈ pehnˇ ve laˬ kuiˬ hk'aw lo le, haꞈ pehnˇ ve laˬ kuiˬ G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ pehnˇ ve G'uiˬsha geh laˬ ve, G'uiˬsha geh tawˆ la ve, haꞈ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Haꞈ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ shaꞈ dawˇ g'a tuˬ, aˬ htoꞈ ma ve yeˇ uiˍ jaˇ law le k'o, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te shiˍ ve law le. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh ngaˬ lehˉ pawˆ bon maˍ kuiˬ kaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ jaw tuˬ ve, G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ ve leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve maˇ shuˍ daꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve le. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve leh, G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ ve leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve maˇ shuˍ daꞈ. G'uiˬsha awˬ lawn heˆ k'o, ngaˬ hui theology henˇ ve, g'uiˬ law sha law henˇ ve, G'uiˬsha awˬ lawn henˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ lawn henˇ ve shiˍ ve leh awˬ hk'aw leh G'uiˬsha shiˍ ve maˇ shuˍ daꞈ. G'uiˬsha awˬ lawn henˇ ve awˬ hk'aw lo doctor bawehˇ kaꞈ g'a leh, G'uiˬsha maˇ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. ဗုဒ္ဓဘာသာ te a ve, yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ yonˍ hk'aˇ shiˍ jaˇ, shiˍ gaˇ jaˇ pa taw leh awˬ hk'aw leh systematic theology henˇ leh doctor bawehˇ g'a ve ဗုဒ္ဓဘာသာ awˬ hk'aw kaꞈ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ shiˍ. Hk'e k'o awˬ lawn shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aw shiˍ ve le. Awˬ lawn shiˍ ve chi oˉ k'oˍ hk'aw shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn shiˍ jaˇ k'o oˉ k'oˍ uiˍ ve le. Hk'e k'o awˬ lawn shiˍ ve chi, awˬ lawn shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh awˬ lawn shiˍ paˍ leh awˬ lawn chi a shu cuˉ uiˍ ve le k'o, awˬ lawn aꞈ kehˉ awˬ lawn shiˍ paˍ chi awˬ uiˍ ve. Kanˉ awˬ lawn shiˍ k'o, kanˉ gu caˇ k'o, kanˉ awˬ hk'eun hk'aˇ shiˍ paˍ chi awˬ kanˉ aꞈ kehˉ uiˍ ve naˉ. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ ve shiˍ jaˇ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ yawˇ hui to yawˇ hui hk'aˬ hk'e k'ai le k'o, G'uiˬsha aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ uiˍ gaˇ shehˇ shehˇ k'ai ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ jaˇ pa taw, awˬ lawn shiˍ ve teˇ ceuˬ chi shiˍ paˍ chi awˬ lawn aꞈ kehˉ uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve biˇ tuˬ, G'uiˬsha awˬ lawn ceh shiˍ leh, G'uiˬsha awˬ lawn hk'a peu-eˬ shiˍ leh G'uiˬsha kehˉ uiˍ ve chaw hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ k'o, haꞈ pehnˇ biˇ maˇ g'a le. Awˬ lawn shiˍ ve ceh tiˉ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ hk'a biˇ ngaˬ hui hk'aw lo maˇ cawˬ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha shiˍ ve k'oˆ htaˇ kaꞈ k'o hk'e leh awˬ lawn maˇ heˆ-oˬ le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Awˬ shehˍ hpaˇ shiˍ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ ngaˬ hui shiˍ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hk'aw biˇ la tuˬ chi, G'uiˬsha awˬ lawn ceh shiˍ leh maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ hk'a shuˍ g'a shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a ve. G'uiˬsha awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ k'o lehˬ, G'uiˬsha lehˬ aˬ miˍ hk'e le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kanˇ paˆ hk'e k'o lehˬ, electricity k'oˆ ve lehˆ siˉ sawˉ eˍ hk'e k'o G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ hpehꞈ ve ceˇ. Ca k'oˆ k'o lehˬ, G'uiˬsha hk'e te caˉ daꞈ tuˬ le. Hpfuhˇ shaˍ ve hk'e le teˇ kaꞈ kaꞈ ca shaꞈ tuˬ g'a te toˇ tuˬ ve hk'a cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'e leh kanˇ paˆ ceh maˇ heˆ, awˬ g'aˇ ceh maˇ heˆ, awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a ve. Mvuhˇ naw ma chi G'uiˬsha ve k'aw jaw hpehꞈ ve, oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve, miˬguiˬ chi G'uiˬsha ve hkui sheh taˍ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ k'oˆ k'o, G'uiˬsha hk'aˬ hui cawˬ le dawˇ nyi le. G'uiˬsha laꞈ sheh maˇ gaˬ kuiˬ teˇ kaꞈ maˇ cawˬ taˍ. Hk'a hpanˍ taˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve, haꞈ shaˉ chehˇ ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi taw taw uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, a shu awˬ lawn k'awꞈ dawˇ nyi ve le k'oˆ k'o, chaw yaˇ awˬ lawn G'uiˬsha chi k'awꞈ dawˇ nyi ve. Chi pa taw Chiˇ mvuh liꞈ bvuhꞈ paˍ ka naˆ 8 awˬ hk'aw lo ka naˆ 1 hk'aw k'oˆ ve, nawˬ chaw yaˇ htaꞈ dawˇ nyi ve, chaw yaˇ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw leh, chaw yaˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve law le k'oˆ ve, chi taw taw uiˍ jaˇ mvuh jaˇ leh awˬ hk'aw leh, mvuhˇ naw ma htaꞈ k'aw jaw teh taˍ leh, miˬguiˬ htaꞈ hkui sheh teh kuiˬ teh taˍ leh, awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai haꞈ te hpanˍ ve awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, nawˬ chaw yaˇ teˇ hkui teˇ yanˇ ceh ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ cawˬ ve chaw yaˇ, nawˬ k'awꞈ dawˇ nyi ve G'uiˬsha nawˬ meh, ngaˬ hui chaw yaˇ meh hk'aˬ hk'e ve chaw le. Ngaˬ hui ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha, anˇ tuˬ k'awꞈ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˬ ngaˬ hui htaꞈ k'aˬ ma haꞈ ve htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le chi awˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui geh lo chehˇ leh ngaˬ hui chi yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te shiˍ ve le. Awˬ pa-oˬ, kuˬ hpehꞈ ve a hkaw-anˬ teˇ maˬ g'a ve chi, awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui hk'aˬ ma haꞈ ve htaꞈ g'a pawˆ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui Awˬ pa-oˬ tehꞈ k'awꞈ kuˬ g'a ve a hkaw-anˬ chi teˇ maˬ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a ve ceh ceh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve biˇ maˇ g'a. Hk'e k'o chi taw taw uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve chaw yaˇ teˇ hkui teˇ yanˇ mvuhˇ yeˬ hk'e ceh ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ haꞈ ve yoˬ ceˇ k'oˆ ve chaw k'awꞈ lo le. G'uiˬsha maˇ haꞈ puiˉ ve chaw G'uiˬsha maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi taw taw uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ ve awˬ ha hk'aw k'awꞈ te hpanˍ leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ haꞈ laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ awˬ hk'aw leh, awˬ nu awˬ lawn maˇ cawˬ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw leh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw haꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi leh leuˉ leh G'uiˬsha haꞈ ve ngaˬ hui hk'aw k'awꞈ biˇ la tuˬ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw haꞈ ve le. Shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ k'oˆ taˍ ve liꞈ mehˆ shehˆ mehˆ cawˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw haꞈ ve le k'oˆ ve awˬ lawn htaˇ k'awꞈ nyi htaˇ, causeless, awˬ lawn maˇ cawˬ haꞈ ve awˬ lawn, aˬ htoꞈ ma pa taw g'a haꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Daꞈ jaˇ leh hteˇ cawˇ jaˇ leh haꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ ve k'oˆ ve chi haꞈ lo diˬ jaˇ leh haꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Aˬ cawnˉ mehˆ chiˇ ve yoˬ. Aˬ cawnˉ mehˆ haꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ pa taw leh haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ haꞈ leh ngaˬ hui bon hk'aˬ ma yawˇ hkanˍ suh ve hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve maˍ laˇ ve k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve hk'aˬ ma uiˍ jaˇ le k'oˆ k'o hk'aw leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ lo diˬ leh haꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ leh, yawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ pa taw haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi G'uiˬsha geh tawˆ la taˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ ve, hpeuꞈ cheˬ jaˇ leh puiˉ jaˇ leh daꞈ jaˇ leh haꞈ ve maˇ heˆ leh, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ pa taw leh haꞈ ve yoˬ. Aˬ cawnˉ mehˆ, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh yawˇ awˬ to hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ pa taw tiˉ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ yawˇ hk'aˬ hk'e taˍ le k'o, ceaseless, ceaseless, jehˇ ve maˇ cawˬ ceˇ. G'uiˬsha haꞈ ve chi, G'uiˬsha chi haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ pa taw leh yawˇ haꞈ pehnˇ teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh jehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ yaˇ maˇ naˇ haꞈ deu a ve k'o na le. Ngaˬ hui chaꞈ chiˇ jaˇ leh venˇbaˆ te pa taw leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui chaw yaˇ nyi bawˬ jaˇ leh Hkriꞈ awˬ moˍ g'aꞈ k'oˍ gaˇ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ ve maˇ jehˇ k'oˆ ve, chi taw taw haꞈ ve k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ lawn k'o haꞈ pehnˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ pa taw leh, daꞈ ve pa taw haꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ. Chaꞈ chiˇ jaˇ leh awˬ hk'aw leh haꞈ lo maˇ diˬ leh kaꞈ, G'uiˬsha ve haꞈ ve a ciˉ kaꞈ maˇ jehˇ k'ai. Chi pa taw leh ngaˬ hui hk'aˬ ma coˇ caˇ leh daꞈ ve te leh G'uiˬsha ve haꞈ ve a beˬ yuˬ a teˇ kaꞈ te maˇ g'a, te maˇ keunˍ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve ceaseless, maˇ jehˇ. Hk'aˬ ma coˇ caˇ leh daꞈ ve te leh G'uiˬsha ciˉ haꞈ laˇ piˇ dawˇ leh beˬ maˇ g'a. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ a hk'aˬ ma chaꞈ chiˇ jaˇ leh chaw luˬ kuiˇ dawˇ leh ngaˬ hui nyi bawˬ jaˇ leh haꞈ lo maˇ diˬ kaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ ve yawˇ awˬ hk'oˆ lo maˇ jehˇ k'ai. Anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ ma k'awꞈ uiˍ jaˇ sheˍ le k'oˆ hk'aw leh, measureless le. tehˆ maˇ g'a k'oˆ ve, tehˆ maˇ g'a. A taiˉ taˍ maˇ cawˬ, awˬ hawˉ awˬ na hk'aˬ ma k'ai ve naˉ ve, awˬ leh maˇ cawˬ. Tehˆ maˇ g'a hk'e k'ai ve ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ pehˇ ve tehˆ maˇ g'a k'oˆ ve hk'awꞈ a mawˬ le, laꞈ ka hk'oˆ lo g'a mawˬ ve hk'e te g'a ve k'oˆ ve, chi ma ma haꞈ ve k'oˆ ve ceˇ tcuhˉ kuiˬ le. Hk'e k'o pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aw lo hk'a biˇ maˇ cawˬ ve ceˇ ceh, shu awˬ hk'oˆ lo haꞈ pehnˇ biˇ maˇ g'a le. Hk'e ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma htaꞈ na g'a tuˬ loˍ le. Yaꞈ nyi haꞈ pehnˇ ve biˇ ve a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ chi awˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma ma haꞈ laˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw haꞈ laˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ hk'aˬ hk'e meh hpfuhˇ ve le. G'uiˬsha awˬ hk'aˬ hui hui ve le. K'awꞈ dawˇ a nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon leh G'uiˬsha ve haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ taˍ ve, haꞈ lu diˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Aˬ htoꞈ ma a shuˍ le. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ hk'e le tiˉ tiˉ ve le. Awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hk'a biˇ g'a hkanˍ g'a shiˍ taˉ ve a shu le. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ keunˍ ve awˬ bon htaꞈ yawˇ g'a ve le. K'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa lawˬ haꞈ yuˬ puiˉ ve, awˬ pa buˇ nu piˇ ve, pawehˇ te piˇ ve, hkuiˉ nuˇ tcuhˉ piˇ ve, yawˬ ehˉ dawˆ piˇ ve, nu ehˉ dawˆ piˇ ve, g'a keunˍ ve teˇ cehˬ kaꞈ maˇ cawˬ yawˇ te a ve htaꞈ. Awˬ pa ha lehˬ jaˇ. Awˬ pa ha lehˬ jaˇ, yawˇ yaˇ paˍ k'awꞈ la pa taw leh, g'a hkanˍ cawˇ ve maˇ hkanˍ tcuh, hta hpehˇ cawˇ ve awˬ ta boˆ nu piˇ ve, maˇ g'a keunˍ htawˇ kaꞈ yaˇ k'awꞈ shawˍ piˇ ve k'oˆ ve, yaˇ paˍ ve mehˆ hpfuhˇ dawˇ mawˬ a nyi. Hawˬ chehˇ naˍ, g'uiˬ chehˇ naˍ, k'ehˆ te chehˇ naˍ, awˬ pa tiˉ k'o lehˬ k'ehˆ sheˍ ha lehˬ jaˇ ve pa taw k'awꞈ la bvuhˬ mehˆ ve, awˬ yaˇ paˍ ve mehˆ hpfuhˇ dawˇ mawˬ a nyi tcuh gaˇ jaˇ. Ngaˬ ca hpfuhˇ nyi ve awˬ yaˇ paˍ ve mehˆ hpfuhˇ teˇ kaˬ ca mawˬ ve, a shu lo le k'oˆ ve k'awꞈ nyi htaˇ, nawˬ hui kaꞈ mawˬ gaˇ hehˉ aˉ hk'aw k'oꞈ mehˆ g'uiˇ hk'aw nyi a nyi, oˇ ve nawˬ g'a shuˍ lo le. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ maˇ keunˍ kaꞈ, awˬ pa haꞈ yuˬ piˇ leh, awˬ yaˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve, awˬ pa ve haꞈ ve htaꞈ hk'a biˇ yawˇ g'a hkanˍ caˇ ve, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ pawˆ k'awꞈ mehˉ k'ai la k'oˆ teˇ g'uiˬ Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ le. Maˇ k'awꞈ mehˉ k'ai taˍ hehˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ le, henˇ yuˬ chehˇ ve haꞈ pehnˇ piˇ ve a shaꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, g'aw lawˉ peuˬ ngaˬ hui lehˬ, naˍ manˇ hk'a biˇ ngaˬ hui ve kanˇ dawˇ law kuiˬ lo gaˬ tuˬ peuˬ chi awˬ hk'aw leh, aˬ htoꞈ ma loˍ jaˇ le. Naˍ manˇ hk'a dehꞈ shaꞈ keu tuˬ ve naˍ manˇ hk'a biˇ keu sheˍ. Aˬ htoꞈ ma naˍ manˇ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'aˬ ma uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ hk'a dehꞈ na g'a leh, biˇ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo naˍ manˇ hk'a biˇ keu a veuˬ. Naˍ manˇ biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve haꞈ ve ngaˬ hui hk'aw biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve haꞈ ve chi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te tuˬ g'a le. Shu htaꞈ kaꞈ haꞈ ve oˇ ve htaꞈ cuˇ leh, haꞈ ve g'a hkanˍ ve htaꞈ cuˇ leh shu htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ haꞈ tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui zuhˆ haꞈ tcuh laˇ ve maˇ heˆ awˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve law, Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve k'o, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ shu g'a shiˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Hkriꞈ yaˇ ve awˬ maiˉ awˬ bon yehˬ lonˉ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ ve awˬ maiˉ awˬ laꞈ ka maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ ve awˬ maiˉ k'oˆ ve chi haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ ce. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, shu awˬ hk'oˆ kaꞈ oˇ hk'e le te leh ngaˬ hui k'awꞈ haꞈ piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve maˇ biˇ biˇ ceh shu awˬ hk'oˆ haꞈ ve kaꞈ ca biˇ maˇ g'a le. Chaw yaˇ hk'aˬ ma haꞈ puiˉ kaꞈ chaw yaˇ haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, selfish, တစ်ကိုယ်ကောင်းဆန် ve yoˬ. Lehˉ paw k'oˆ hk'e ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ ve, a lo haꞈ ve awˬ lawn k'oˆ leh kehˇ leh k'ai ve, nawˬ maˇ chehˇ k'o ngaˬ hk'aˬ hk'e te g'a chehˇ tuˬ le. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo nawˬ haꞈ ve suh la yoˬ, nawˬ maˇ chehˇ k'o ngaˬ maˇ chehˇ puiˉ-oˬ. Lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ k'o chi pa le. Yawˇ awˬ pon dawˇ nyi ve law k'oˆ ve, shu awˬ pon dawˇ nyi maˇ heˆ le. Yawˇ maˇ chehˇ k'o ngaˬ hk'aˬ hk'e te chehˇ tuˬ le k'oˆ ve dawˇ nyi ve nawˉ yoˬ. Ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve k'oˆ hk'aw kaꞈ, a shu awˬ pon paˇ leh yawˇ chehˇ ve maˇ jaˇ ve yoˬ. Thomas Aquinas k'oˆ ve, liꞈ bvuhꞈ jaˇ, liꞈ bvuhꞈ ve cheuˬ jaˇ ve shaˍlonˉ teˇ g'aˇ cawˬ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn yawˇ bvuhꞈ jaˇ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn yawˇ bvuhꞈ leh awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ, Nawˬ ngaˬ awˬ lawn bvuhꞈ jaˇ law, liꞈ bvuhꞈ jaˇ law, nawˬ aˬ htoꞈ ma laꞈ shawˍ heuˆ gaˇ le k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, teꞈ chiˉ maˇ heuˆ, laꞈ shawˍ maˇ loˍ. Nawˬ htaꞈ tiˉ heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ leuˉ leh. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ haꞈ pehnˇ piˇ ve a shaꞈ hk'a biˇ tawˆ la tuˬ po chi le, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ awˬ shehˍ hpaˇ hk'a shuˍ shuˍ te leh haꞈ puiˉ la tuˬ awˬ yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve haꞈ pehnˇ ve chi htaꞈ na g'a ve htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw shu htaꞈ kaꞈ oˇ hk'a shuˍ te leh haꞈ piˇ g'a tuˬ yoˬ. Chi hk'e ve haꞈ pehnˇ ve biˇ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui ve naˍ manˇ kuiˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ shaꞈ doˆ leh, chi teˇ pawˆ henˇ taˍ cawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, hk'a biˇ shaꞈ keu g'a veuˬ le. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo shaꞈ keu taˍ tuˬ awˬ pon, g'awˇ peuˇ teˇ hkawˇ g'a piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve htaˇ htaꞈ maˇ mawˬ le k'o, kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, engine oil le. Engine awˬ hk'aw lo engine oil loˍ ve, engine oil le, oil le. Caˬ awˬ hk'aw lo oˇ ve engine oil maˇ paˇ k'o lehˬ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Naˍ manˇ hk'aˬ ma keu kaꞈ, ngaˬ hui haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi htaˇ taw haꞈ ve k'o, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ veuˬ, haꞈ daꞈ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ jaw. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la peuˬ. Naˍ manˇ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui ve kanˉ engine awˬ hk'aw lo, engine oil, engine oil le, ngaˬ hui hk'a biˇ le keu kuiˬ keu cawˇ ve hk'e hk'a leh keu tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, caˬ awˬ hk'eun leˆ ve le, leˆ ve hk'a dehꞈ cawˬ g'a ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ maˍ laˇ gaˇ le k'oˆ k'o hk'a le, naˍ manˇ hk'a biˇ keu ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui hk'a biˇ shaꞈ keu tuˬ loˍ ve le. Chi hk'a shuˍ shuˍ le, kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui engine oil keu ve k'oˆ ve chi hk'a leh aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ yuˬ daꞈ ve le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, chi teˇ ceuˬ chi awˬ hk'a leh yaꞈ htaˇ k'oˆ hk'a shuˍ shuˍ le. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ yuˬ daꞈ ve, awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve, chi teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui ve mawˬ tawˍ kaˇ hk'a dehꞈ k'ai gaˬ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, nyi hkawˇ teˇ hkawˇ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ Laˇ huˍ Hkriꞈ awˬ moˍ lonˉ awˬ moˍ tsuhꞈ te taˍ ve yoˬ le. Hkriꞈ awˬ moˍ teˇ moˍ leh teˇ moˍ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Awˬ moˍ maˇ te shehˆ hk'awˇ te kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ hk'awˇ te chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Nehˬ maˇ te leh shehˆ hk'awˇ te kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ k'oˆ ve chi a, htuˇ chaˇ chehˇ aˬ htoꞈ ma le. Teˇ moˍ leh teˇ moˍ maˇ shuˍ daꞈ, saˍ laꞈ hu ve maˇ shuˍ daꞈ, ha pa hpfuhˇ maˇ shuˍ daꞈ, nehˬ baˆ jehˇ pfuhˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te daꞈ ve le ngaˬ hui a, maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ teˇ geh pawˇ daꞈ leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ yuˬ daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve, a nyi hk'e le teˇ geh hpoˆ a leh, meuˆ daꞈ tuˬ ve te ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'o, ngaˬ hui ve kanˉ awˬ hk'aw lo engine oil keu ve hk'e le, awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ leh meuˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ moˍ tsuhꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ yuˬ daꞈ leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, yaꞈ nyi awˬ moˍ tsuhꞈ chi hk'e g'uˇ suhˍ lo k'ai g'a tuˬ bon chi a, yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma cuˇ chehˇ le k'oˆ k'o hk'a leh, a nyi haˉ kaꞈ kanˉ paˍ hoˉ teˇ hpaˍ hto maˍ laˇ peuˬ le. Ngaˬ hui ve budget k'oˆ ve naˉ, budget k'oˆ ve engine oil yoˬ, taˇ dawˇ haˍ le. Chi maˇ cawˬ k'ai maˇ gaˬ. Chi pa taw leh budget ngaˬ hui haꞈ yuˬ daꞈ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi ma hpfuhˇ daꞈ ga daꞈ taˇ daꞈ k'oˆ leh, awˬ moˍ tsuhꞈ ve engine oil chi maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ. Hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ga hpfuhˇ daꞈ taˇ daꞈ leh awˬ moˍ tsuhꞈ ngaˬ hui ve awˬ moˍ lonˉ G'uiˬsha ve kanˉ te g'a tuˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ hpeuꞈ maˍ g'a tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ moˍ tsuhꞈ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve budget pfuhˇ tiˉ maˇ lawꞈ le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve kaꞈ yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve nehˬ hk'aw nehˬ hk'aw loˍ ve hk'e le ga daꞈ ve, bon yehˬ te k'o ga daꞈ ve, Hkriꞈ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo le a hkaw aˬ piˇ a leh awˬ hk'aw leh teˇ moˍ leh teˇ moˍ bon yehˬ te htaˇ, hpfuhˇ taˇ ca lawˬ leh ga daꞈ ve hk'a biˇ ngaˬ hui awˬ chawˇ paˆ te chehˇ ve, Hkriꞈ awˬ moˍ chawˇ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le, Laˇ huˍ hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ leh meuˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Peuˬ aˉ ve nyi sheh shiˉ htaˇ ngaˬ Singapore lo g'a k'ai taˉ ve yoˬ le. Ngaˬ teˇ ca ngaˬ nyi a, oˇ kaˬ lo Singapore chaw hehˆ paˍ Hkriꞈ awˬ moˍ teˇ moˍ haꞈ yuˬ laˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ hui a pehˬ laˇ chehˇ ve liꞈ k'oˆ teˇ k'oˆ pa taw ve le, awˬ bon oˇ ve ngaˬ yuˬ tawˆ piˇ leh yawˇ hui ngaˬ hui a le, ha lehˬ jaˇ ve, ha lehˬ haꞈ jaˇ pa taw leh, awˬ chawˇ te laˇ ve le. Chaw meh shehˉ te tawˆ leh ceˇ haiˇ baˬ kawˆ te aˉ leh, Singapore, Malaysia hk'a gaˬ shehˆ mvuhˇmiˬ kaꞈ gaˬ taˍ ve le. Hk'e k'o, awˬ hpfuhˇ ca shawˍ k'o lehˬ, teˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ shehˉ kaꞈ maˇ lawꞈ hehˉ le. Dawˇ a nyi k'o, hk'a peu-eˬ yawˇ hui tiˉ haꞈ yuˬ laˇ ve, hk'e k'oˆ laˇ leh k'oˆ g'a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ g'a te daꞈ ve aꞈ kehˉ awˬ chawˇ hpehꞈ ve maˇ cawˬ ceˇ. Yawˇ hui awˬ chawˇ te k'o hk'a dehꞈ te ve k'oˆ ve le. Htaiˇ miˬ chaw teˇ hpaˍ le, yawˇ hui ga piˇ ve awˬ bon shiˉ g'a jaˇ lawˬ le. Ngaˬ hui chi awˬ lawn peuˬ awˬ pon teˇ pawˆ yawˇ hui awˬ chawˇ te laˇ ve, haꞈ yuˬ laˇ ve k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ. Yawˇ hui haꞈ yuˬ leh awˬ chawˇ te k'oˆ hk'a dehꞈ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a geh te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ g'a te ve aꞈ kehˉ awˬ chawˇ daꞈ leh awˬ chawˇ daꞈ ve maˇ cawˬ ceˇ. Hehˉ paˍ shaˍ lonˉ, hehˉ paˍ shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ taw la ve le, nyi ma hk'aw gaˬ jaˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ g'a te ve aꞈ kehˉ awˬ chawˇ daꞈ ve maˇ cawˬ ceˇ. Ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw chehˇ leh Laˇ huˍ chaw chaw Laˇ huˍ hkawˇ yaw leh, awˬ chawˇ g'a te daꞈ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve awˬ chawˇ hk'awꞈ ceh tuˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi haꞈ pehnˇ biˇ ve k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui awˬ moˍ tsuhꞈ hk'aw lo kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, baˆ jehˇ awˬ lawn k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ heh shaˉ heh yaw leh awˬ hk'aw leh le, nyi ma g'a k'oˆ daꞈ htaˇ geh hpehꞈ taˍ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ naˉ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˇ te daꞈ ve k'oˆ ve hk'aˬ ma naˉ ve ngaˬ hui na maˇ g'a lawˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ Hkriꞈ awˬ moˍ lonˉ aˬ htoꞈ ma pa taw te a le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon te taˍ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te tuˬ le, awˬ moˍ tsuhꞈ chi kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le. Baˆ jehˇ haꞈ yuˬ ceh tiˉ maˇ hpehꞈ k'oˆ g'a ve naˉ le, awˬ chawˇ paˇ hk'a dehꞈ te daꞈ sheˍ. Awˬ chawˇ te laˇ ve teˇ ceuˬ, awˬ chawˇ k'oˆ ve chi teˇ ha g'aˇ cawˬ maˇ lawꞈ k'oˆ ve, caˇ paˍ k'o teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ maˇ jaw k'oˆ ve le, faˍ maˇ tawˍ k'oˆ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ hpeuꞈ maˍ g'a tuˬ, awˬ chawˇ paˇ kaꞈ loˍ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve kaꞈ loˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ paˇ mui daꞈ leh, ngaˬ hui ve caꞈ awˬ hk'aw lo enjoy hk'a leh k'awꞈ keu tuˬ ve le, nyi hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Chi hkawˇ teˇ hkawˇ k'o hk'a leh, kaˇ tiˉ caꞈ k'ai hk'e laˬ hk'e k'o, awˬ hk'eun hk'aˇ k'awˇ e ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Suhˉ kiˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Naˆ teˇ g'uiˬ, buˆ teˇ g'uiˬ, tcuhˉ k'ehꞈ teˇ g'uiˬ k'awˇ e ve hteh ve le hawˇ, awˆ paiˇ g'a k'ai ve k'o, teˇ hkui teˇ hkui awˆ paiˇ g'a k'ai ve le. Kanˇ kaꞈ awˆ paiˇ awˬ poˍ paiˇ cawˬ lo le. Ngaˬ hui ve awˬ hk'e teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a suhˉ k'ehꞈ leh hk'a dehꞈ g'a suhˉ kiˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve, buˆ teˇ g'uiˬ g'a pa ve, naˆ teˇ g'uiˬ g'a k'o le, g'a suhˉ kiˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ moˍ chi hk'a shuˍ yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ kanˉ te chehˇ ve k'ai chehˇ pa taw leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ shehˍ k'awˇ e ve laˇ k'oˆ ve hk'e le hpehꞈ la puiˉ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yawˇ htawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ ve htaꞈ k'awꞈ shehˍ hpaˇ te tuˬ, Awˬ pa lehˬ yawˇ ve Yaˇ hpu peu laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ ma te tuˬ loˍ le k'o, awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ve le, awˬ sheh teˇ hpaˍ suhˉ kiˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'ai ve laˬ ve yawˆ jaˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui ve awˬ sheh teˇ hpaˍ k'awˇ k'ai ve peuˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ to teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'awˇ e ve kiˇ maˇ cawˬ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ k'aˉ ve dawˇ yaꞈ ve le, maˇ dawˇ sha ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Hk'a dehꞈ suhˉ kiˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ suhˉ kiˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ mvuhˇ hk'aw chehˇ a ve awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve, teˇ g'aˇ teˇ kaˬ chehˇ leh tawˆ kaˬ leh awˬ kaˇ teˇ hkeh hpehꞈ tuˬ ga ga paˆ puˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi le, k'awꞈ suhˉ kiˇ tuˬ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ gaˇ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ ve k'oˆ pa taw leh, ngaˬ hui htaꞈ dawˇ sha laˇ ve, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpaˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ dawˇ sha daꞈ tuˬ awˬ pon chi a, ga laˇ shehˍ hpaˇ Awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui geh leh G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ mui daꞈ ve k'oˆ ve le, tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve yoˬ le. Chaw yaˇ piˇ maˇ g'a ve dawˇ sha gawˬ leh ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a tuˬ Awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ geh chehˇ tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le, caˉ daꞈ k'aw daꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, k'awˇ k'ai taˍ ve awˬ sheh teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ suhˉ kiˇ tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ geh chehˇ leh ga laˇ chehˇ ve yoˬ. Caˉ daꞈ k'aw daꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ hk'a tehꞈ kiˉ lehˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, chi hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ lehˬ, sheˆ taˍ ve maˇ heˆ k'o hk'a leh, pawˍ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu hpanˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Gaˇ yaw kaꞈ k'ai jaˇ leh, yaꞈ k'aw maˇ daꞈ leh, gaˇ yaw kaꞈ leh la paˇ neˇ ve, haˉ pui htaꞈ tcuhˉ a ve, haˉ pui htaꞈ kuiˉ a ve, yaꞈ k'aw kaꞈ maˇ daꞈ leh, chi hkui k'ai k'ai haˍ laˬ le, yaꞈ k'aw maˇ daꞈ pa taw leh, jawˆ jaˇ pa taw leh awˬ sheh teˇ hpaˍ ca hteh a ve, gaˇ ve teˇ hpaˍ ca pawˍ a ve, aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Hk'a dehꞈ k'awꞈ hpanˍ tuˬ ve, k'awꞈ gu tuˬ ve loˍ ve yoˬ ceˇ. Haˍ ve awˬ tcuhˉ yaˇ hk'aw g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. G'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ caw zuhˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo jiˇ tawˆ e gaˇ ve, jawˆ jaˇ pa taw leh awˬ hk'aw leh haꞈ pehnˇ ve hk'aw jawˆ tawˆ e gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. A shaꞈ g'a teꞈ ve maˇ sha. Yaꞈ nyi awˬ co yaˇ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ pawˍ taˍ ve, pawˍ la ngaw ngaw ve, jaˆ sheˆ a ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu hpanˍ tuˬ ve Liꞈ hpu ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Ka naˉ 15, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh yawˇ htawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aw hk'a biˇ chehˇ taˍ tuˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha hk'aw chehˇ ve ceˇ. Yawˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'aw chehˇ ve. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh yonˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ leh G'uiˬsha htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aw chehˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aw chehˇ ve, awˬ ciˉ awˬ yanˇ chi ma awˬ hk'aw lo maˇ jiˇ tawˆ e tuˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ daꞈ sheˆ daꞈ ve, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ jiˇ tawˆ e tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve maˍ daꞈ sheˆ daꞈ ve htaꞈ caˉ leh, teˇ hk'awꞈ le le maˇ k'oˆ, a shu yawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, te k'ai sheˍ. Ngaˬ hui ve kanˇ le, kanˇ teˇ hkeh naˉ, naˍ manˇ kaꞈ hk'a biˇ keu peuˬ, engine oil kaꞈ hk'a dehꞈ keu peuˬ, awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ suhˉ keu peuˬ, pawˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpanˍ peuˬ-oˬ. Ceˇ pawˆ lehˬ, aˬ htoꞈ ma te tuˬ le, hk'awꞈ k'ai tuˬ le. Ngaˬ hui teh taˍ ve dawˇ law kuiˬ le, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ biˇ la leh G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ a suhˍ teˇ hpehꞈ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, Laˇ huˍ Hkriꞈ awˬ moˍ lonˉ ve kanˇ teˇ hkeh hk'a shuˍ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve naˍ manˇ hk'a biˇ keu taˍ peuˬ. Awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ pon hk'a dehꞈ engine oil hk'a shuˍ keu taˍ peuˬ. Awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo kaꞈ loˍ kuiˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ suhˉ kiˇ leh, kiˇ te taˍ peuˬ. Hk'a pawˍ taˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ hpanˍ pa taˍ peuˬ. Teˇ geh chi teˇ hk'awꞈ Liꞈ hpu leh teˇ geh chiˇ aꞈ ve hk'aw lo, Laˇ huˍ Hkriꞈ awˬ moˍ lonˉ G'uiˬsha teh taˍ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ shu g'a mawˬ tuˬ, leuˉ leh shu shiˍ la tuˬ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ awˬ moˍ chi G'uiˬsha ve awˬ hk'eun hk'a shuˍ hpehꞈ tuˬ ve, yaꞈ puiˉ teˇ geh chiˇ aꞈ leh, haꞈ pehnˇ biˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ caˉ leh k'awꞈ te k'ai veuˬ tehꞈ, teˇ geh bon hkawˇ shiˉ k'awꞈ g'a piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui bon hkawˇ yaw ve leh tawˇ shaˍ hkawˇ yaw ve htaꞈ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ lonˉ ve oˇ kaˬ htaꞈ lonˉ nyi hpehꞈ ve Saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇ moˍ paˇ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, choˬ kaˬ lo awˇ haˉ shehˆ nyi chaw hiˉ hpaˆ hpawnˬ hpoˆ taˍ leh, teˇ geh chehˇ hpehꞈ tuˬ, henˇ hpehꞈ tuˬ, caˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ yanˇ chi ve awˬ kaˍ lo teꞈ chiˉ kaꞈ luˬ kuiˬ sho kuiˬ maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, ngaˬ hui maˇ mawˬ g'a kuiˬ lo G'uiˬsha kanˉ te jaˇ ve, chi pa taw awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ k'awˇ hiˉ chi suhˍ hk'awꞈ 12 ha pa hk'e ve awˬ yanˇ taˍ leh awˬ hpawehˇ choˆ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ hk'awꞈ le le chaw moˍ lonˉ Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ te laˬ ve, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ lehˬ 36 pawˆ biˇ-oˬ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ peu-eˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ ve awˬ pawˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ paˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ ve a viˉ a pa teˇ hpaˍ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ laˬ ve pa taw, pawehˇ hpehꞈ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi hk'awꞈ 36 pawˆ teˇ pawˆ kaꞈ tiˍ piˇ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nehˬ suhˉ venˇ hiˉ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve kanˉ mawˇ paˍ teˇ hpaˍ shawˍ awˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˇ moˍ hpaˇ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw kanˉ te chehˇ ve awˬ hoˉ naˬ, bon kaˇ kawˍ miˍ tiˍ teˇ hpaˍ awˬ moˍ awˬ cuˇ choˬ kaˬ lo hpawnˬ laˬ hpoˆ laˬ ve awˬ hk'aw lo ca henˇ la laˇ ve pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ gu taˍ ve hk'e le, teˇ ceuˬ le le htaꞈ teˇ nyi le le hk'a dehꞈ g'a te peuˬ hpehꞈ ve, chi pa taw gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hpawˇ lo haꞈ yuˬ laˇ ve, chehˇ kuiˬ piˇ laˇ ve, leh maˍ laˇ sheˆ laˇ ve leh awˬ hk'aˇ gu laˇ ve teˇ hpaˍ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ puiˉ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ na g'a leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ 37 pawˆ teˇ pawˆ kaꞈ k'awꞈ laˬ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ laˇ sheˍ tehꞈ kaꞈ awˬ lawn hkawˇ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui nehˬ siˉ g'uˇ hiˉ maˬ awˬ hk'aw lo ve ceh tiˉ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui awˬ na mvuhˇmiˬ, aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ k'oˆ k'o kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ pawꞈ ceh tiˉ shiˍ ve, awˬ na paˉ ve paˍ saˇ le, paˍ saˇ awˬ na paˉ chehˇ ve teˇ hpaˍ chi ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ le. Nawˬ hui maˇ shiˍ-a, ngaˬ shiˍ-a ve teˇ maˬ cawˬ ve, ehˉ paˍ mvuhˇmiˬ le pa liˇ lo chehˇ ve bon hoˉ bon naˬ teˇ g'aˇ laˬ ve le. Yaˇ nehˬ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ la ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yehˬ hk'a gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ ta awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Chaw chi ma ma hpawnˬ laˬ hpoˆ laˬ kaꞈ ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ k'o, awˬ bon maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ hk'aˇ gu piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, mvuhˇ shawˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ hk'awˇ mui ve bon lawˬ ve bon naꞈ ve htaꞈ tanˬ leh Liꞈ hpu maˍ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyiˇ ceuˬ g'a sheh k'ai taˉ laˇ ve shaˍ laꞈ shaˍ ma teˇ hpaˍ, mvuhˇ lawꞈ k'aw maˇ k'oˆ, sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ maˇ k'oˆ, g'a sheh k'ai taˉ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ, awˬ meh hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve mvuhˇ shawˉ maˍ laˇ ve Saˍ laꞈ Maˍlaˍhkiˆ maˇ k'oˆ, Saˍ laꞈ Neˍliˇ Htuˇ, Saˍ laꞈ Lonˉ maˬ maˬ Htuˇ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shehˍ nyi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve awˬ yanˇ 5 naˍ riˍ hk'e hk'a dehꞈ yuˬ taˍ leh, maˍ taˉ sheˆ taˉ laˇ ve ngaˬ hui Saˍ laꞈ ma lonˉ Na Dawˇ Sha Poˇ maˇ k'oˆ, Saˍ laꞈ ma Na Lawˉ Ca maˇ k'oˆ, Saˍ laꞈ ma Na Htawˇ Laˬ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Nawˬ hui maˍ ve a, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ nyi ma hk'aw taˇ ca dawˇ i le. Awˬ lawn k'o, g'aˇ ma peuˬ lonˉ ceh tiˉ g'a uiˍ uiˍ puiˉ ve maˇ heˆ le. G'aˇ ma haˉ kaꞈ g'a uiˍ uiˍ a ve yoˬ. G'aˇ ma haˉ uiˍ kaꞈ, awˬ uiˍ teˇ hpaˍ chi awˬ mvuhˬ a k'o hpehˇ la ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui Saˍ laꞈ ma ehˉ chi teˇ ngaˬ hui awˬ yaꞈ shi taˇ tawˇ oˇ ve te kuiˬ awˬ hk'aw, tehˆ yeˇ vaˬ yeˇ le, shiˍ ve biˇ-oˬ ve, laˇ mawˇ k'o hk'aw tcuhˉ shiˍ a k'oˆ ve hk'e le, laˇ mawˇ k'o ceˬ shiˍ a k'oˆ hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ keu laˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve Saˍ laꞈ ma yehˉ chi teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve chi ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a k'ai-oˬ ve, g'a uiˍ hk'e yoˬ. Awˬ baˬ awˬ nyiˉ piˇ a k'oˆ lehˬ hkuiˇ ve yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ mvuhˬ a k'oˆ lehˬ, paw tawˆ la k'o, ngaˬ hui Saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ dawˇ law jaˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw yaˇ ehˉ ve kanˉ, yaˇ nehˬ ve kanˉ le, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw hpehꞈ tawˆ la k'o, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ naꞈ na ve haˍ kuiˬ ပြဿနာ pa haˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai tuˬ ve, daꞈ jaˇ ve maˍ hk'aˇ sheˆ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui Saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. A shu yawˇ ve maˍ tuˬ ve kanˉ htaꞈ le, nyi ma kaꞈ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, oˉ k'oˍ kaꞈ heh jaˇ ve awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ kaꞈ biˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ leh maˍ k'ai laˇ tuˬ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ shaˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ k'ai laˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a jehˇ jehˇ te leh kanˉ g'a te ve lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve oˇ kaˬ htaˇ lonˉ htaꞈ tanˬ leh kanˉ vawˇ paˍ teˇ hpaˍ, htaꞈ naˆ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Zuhꞈ yaˇ kaꞈ maˇ biˇ lawꞈ naˉ, maˇ cawˬ ve mehˆ maˇ biˇ lawꞈ le. K'o, heuˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yehˬ hk'aw kanˉ kaꞈ nyi maˇ taˇ lawꞈ hk'a gaˬ yawˇ hui kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te laˇ ve pa taw, teˇ ceuˬ kaꞈ haˍ kawehˆ maˇ cawˬ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ ve hk'a dehꞈ g'a te peuˬ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ, kanˉ te shehˍ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ maˍ laˇ ve yaˇ nehˬ htaꞈ naˇ leh yaˇ nehˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh chaw chi ma ma ve htaꞈ g'a caˇ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ cawˇ cawˇ, caˇ g'a kuiˬ lo awˬ ceˬ te laˇ ve ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu henˇ paˍ henˇ ma teˇ hpaˍ, KLBBS Liꞈ hpu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, choˬ kaˬ lo Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ tan maˇ k'oˆ, Nawˇ hpaˇ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ awˬ tan maˇ k'oˆ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ leuˇ ve teˇ maˬ cawˬ law k'oˆ ve ngaˬ hui choˬ kaˬ lo Covid aꞈ tanˬ leh hk'awꞈ zuh hpawnˬ daꞈ ve maˇ g'a te aˉ ve aꞈ pa taw, ngaˬ hui shawˉ aˉ ve teˇ naꞈ htaˇ shiˍ aˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chaw maˇ heˆ-oˬ law. Chi pa taw, g'a deˇ keu ve g'a heˆ ve cawˬ ve naˉ maˇ te puiˉ law dawˇ ve maˇ heˆ law. Teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ g'a maˍ sheˍ ve law k'oˆ teˇ g'aˇ le. Chi pa taw teˇ taˍ haˉ taˍ te ve teˇ haˉ leh, mvuhˇ shawˉ naꞈ maˍ hpehˇ leh hk'awꞈ nawˉ ve chaw, yaꞈ hpehˇ moˍ awˬ hkawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui te puiˉ jaˇ-oˬ ve pa taw maˇ tawˆ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ puiˉ jaˇ-oˬ ve pa taw, awˬ hkawˇ maˇ tawˆ-o ve yoˬ le. Chi pa taw oˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ sheh ngaˬ kanˉ vawˆ paˍ awˬ hawˉ lo kaꞈ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo aꞈ laˇ ve le. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo tcuh laˇ ve, ngaˬ hui hiˉ hiˉ piˇ-a ve hiˉ ngaˬ hui maˇ g'a caˇ la naˍ tehꞈ nuˇ dawˇ tuˬ yoˬ le. Oˇ hk'e dawˇ la hehˉ tehꞈ dawˇ leh kaꞈ yawˇ kanˉ vawˆ paˍ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui committee jehˬ daꞈ htaˇ, oˇ k'o k'o chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ haˍ ve pa taw yawˇ hui keu laˇ ve hk'a peu-eˬ yawˇ hui htaꞈ te caˍ piˇ k'oˆ leh hk'a peu-eˬ te caˍ laˇ ve te ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui caˇ bvuhˆ naˍ maˇ bvuhˆ naˍ maˇ shiˍ. Ngaˬ hui hpawˇ lo kaꞈ g'a htehˍ ve naˍ maˇ g'a htehˍ ve naˍ kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ naˉ sheˍ maˇ shiˍ peuˬ leh le hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui chaw pawˆ lo ceˇ caˬ hpawˇ lo awˬ vuiˬ yuˬ leh te caꞈ te taw laˇ ve nawˬ hui nyi hk'aˇ suh laˇ ve k'o kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui myaꞈ ve naˬ, sho haˍ ve naˬ teˇ k'o, aˬ moˍ hk'awꞈ nawˉ k'o nawˬ hui g'a kaˇ tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ k'o, le maˇ hpehꞈ g'a ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ lonˉ pawˆ te leh hpehꞈ la g'a ve chi pa taw, ngaˬ hui htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo aꞈ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Nawˉ hpaˇ bon yehˬ lonˉ, nawˉ hpaˇ bon yehˬ lonˉ tiˉ k'oˆ ve le, yoˬ uiˍ jaˇ ve dawˇ a ve yaꞈ hk'aˇ, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ laˇ ve nyi k'o, nawˉ hpaˇ bon yehˬ ehˉ hpehꞈ awˬ lawn le, bon yehˬ hk'aw maˇ dawˇ k'o, hkaˉ ma awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ biˇ, aˉ k'aꞈ lo kaꞈ le, mawˬ tawˍ kanˇ saˍ kehˬ biˇ poˬ le. Chi pa taw, awˬ ti chi teˇ hpaˍ chi kaꞈ maˇ k'ai-o law. Hk'aw k'o, Kaˇlaˇ hpu teˇ hpaˍ dawˇ nyi leh te taˉ ve a shuˍ htaˇ k'o uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve kaꞈ, teˇ ha hk'awꞈ hpaˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve pa taw, hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui bon yehˬ te htaˇ gaˬ k'o lehˬ, caˬ ciˇ yehˬ nyi leh aˉ k'aꞈ yehˬ duˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh le. Chaw hk'aˬ nyiˇ co-e hk'a gaˬ chehˇ k'ai tuˬ ve dawˇ leh aˉ k'aꞈ yehˬ duˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ k'o, teˇ hkui teˇ hkui maˇ g'a te k'oˆ ve hk'e, g'a te k'o bon yehˬ lonˉ hpaˍ daꞈ ve uiˍ ve te tuˬ loˍ ve law tehꞈ kaꞈ tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui committee lonˉ kanˉ hpawnˬ kanˉ jehˬ ve htaꞈ, htaꞈ naˆ jehˬ daꞈ ve committee lonˉ jehˬ daꞈ ve htaꞈ leh Liꞈ hpu henˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, yaꞈ puiˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo peuˬ k'ai peuˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ, maˇ hkawˇ k'o awˬ miˬ ve yoˬ, hpehꞈ biˇ-oˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve pa taw, chi lehˬ aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ le k'oˆ k'o, Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw lo chehˇ taˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ sheh ngaˬ hui bon hkawˇ g'a kaˇ ve hk'a shuˍ a shu yawˇ ve bon moˍ shiˉ moˍ htaꞈ a shu yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve nyi ma k'aw ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh haꞈ daꞈ k'ai tuˬ loˍ ve hk'e le, gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Bon uiˍ hkawˇ yaw kuiˬ awˬ lo ca ce taˉ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ taˉ k'o kaꞈ ha k'aˉ leh na g'a laˇ sheˍ le. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw hk'aw lo yaw tawˆ laˇ ve bon uiˍ hkawˇ aꞈ kehˉ nyi ma awˬ hk'aw awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'oˆ laˇ ve mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ tiˉ k'o g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ tuˬ ve maˇ cawˬ le. Choˬ kaˬ lo awˬ lawn k'o, ngaˬ hui k'awꞈ zuh Liꞈ hpu henˇ ve pa vaiˉ lo gaˬ-e tuˬ ve yoˬ le. Chi pa taw laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve 37 pawˆ teˇ pawˆ ve k'awꞈ zuh Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ pa vaiˉ lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, nawˬ hui ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le naˬ kaꞈ taˇ suh piˇ le. Co zuhˬ ha zuhˬ kaꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ le, nuˇ kaˬ lo chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ k'awꞈ hpuˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ laˇ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ piˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ yanˇ lehˬ, nyiˇ shehˆ nyi ngaˬ hui hk'a shaꞈ doˆ taˍ ve hk'a peu-eˬ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ceh tiˉ awˬ hoˉ te leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ chiˇ aꞈ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ, nehˬ awˬ hk'aw ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ ngaˇ chu taˍ tuˬ leh awˬ hk'e a shu yawˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ leh, shaꞈ shaˉ maˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ tuˉ piˇ leh awˬ hk'e, peuˬ htaˇ leh chiˇ aꞈ ve awˬ hk'e ngaˬ hui shaꞈ lonˉ a tuˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve bon aˬ paˍ awˬ hoˉ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'e ngaˇ chu taˍ tuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˉ lo k'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ chawˇ shaˍ laꞈ shehˇ hpaˆ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Uˉ kaˬ htaˆ lonˉ a ciˉ taˆ la laˇ sheˍ. Uˉ kaˬ htaˆ lonˉ. Hello. Hello. Liꞈ hkawˇ piˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh maˇ peuˬ k'o liꞈ hkawˇ yoˬ. Liꞈ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ ve awˬ chawˇ pawˆ ve bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. jawˇmawˇ teˇ g'aˇ yoˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ te yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ hpu laꞈ ka awˬ hk'aw lo a shaꞈ taˍ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Co ha yaꞈ k'aw hk'oˆ ngaˬ htaꞈ yawˇ sheh yuˬ, ngaˬ loˍ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Co co ve chehˇ kuiˬ ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ, awˬ suhˍ sheˍ leh vuiˬ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ. Nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh maˇ leh taˍ. Teˇ nyi le, teˇ yanˇ le, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ, ngaˬ haꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Hki na te meh. Co ha yaꞈ k'aw hk'oˆ ngaˬ htaꞈ yawˇ sheh yuˬ, ngaˬ loˍ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Co co ve chehˇ kuiˬ ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ, awˬ suhˍ sheˍ leh vuiˬ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ. Nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh maˇ leh taˍ. Teˇ nyi le, teˇ yanˇ le, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ, ngaˬ haꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ. Nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh maˇ leh taˍ. Teˇ nyi le, teˇ yanˇ le, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ, ngaˬ haꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Ngaˬ haꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ yanˇ le hk'aw G'uiˬsha bon shiˉ naˍ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ huˉ taˍ sheˍ. A shu yawˇ ga taˍ ve ngaˬ hui ngaˇ chi hk'awˇ chi htaꞈ chiˇ taˆ leh a ciˉ maˍ laˇ sheˍ le. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. A shu yawˇ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ hpfuhˇ nyi nyi le hk'aˬ ma chiˇ aꞈ chehˇ ve le k'oˆ ve, awˬ bon jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le k'awꞈ yuˬ yaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'awˇ taˍ ve ngaˇ chi hk'awˇ chi lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ hpehꞈ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ to yawˇ toꞈ baˬ leh kuiˬ baˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ geh lo awˬ g'euˆ chi tawˆ la g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu awˬ pon daꞈ ve awˬ g'euˆ, shu awˬ pon G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ g'a tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ yawˇ g'a shonˇ baˬ leh g'a chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ gawˇ leh teˇ hkui awˬ yanˇ tanˬ leh, G'uiˬsha hkui paˇ lo jiˇ loꞈ-e ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpeuꞈ maˍ piˇ leh, a shu yawˇ chiˇ aꞈ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ cheˆ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh teˇ geh yuˬ k'ai veuˬ. Teˇ Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma peˬ k'ai pa k'ai htawˇ kaꞈ, nawˬ lehˬ raˍzaˍvaˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, haiˬ ve, haˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo nawˬ chehˇ taˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ htaꞈ kaꞈ chaw ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, a shu yawˇ ve tawˇ hkawˇ, a shu yawˇ ve liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ leh liꞈ hpu htaˇ hpu hk'a dehꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh nawˬ htaꞈ peun leh g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tuˬ ve anˇ hkaw-anˬ ngaˬ hui g'a chehˇ ve htaꞈ pa taw kaꞈ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le tu huˉ taˍ leh nawˬ ve hkui paˇ lo jiˇ loꞈ la chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve chaw hui awˬ bon ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ, nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui hpuˉ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ daꞈ kehˬ tcuh laˇ-oˆ. G'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ hkawˇ leh jiˇ loꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ chi htaꞈ awˬ moˍ tsuhꞈ kawˍ ve awˬ hk'aw lo bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ geh pawˇ daꞈ cuꞈ daꞈ leh te laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ htawˇ ngaˬ hui 36 pawˆ hk'a gaˬ hk'awꞈ zuh hpawnˬ daꞈ leh Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ tanˬ hpaw ve teˇ haˉ taˍ leh, chi teˇ hkui G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'a tiꞈ shehˆ nyi awˬ haˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh ponˬ laˇ ve pa taw bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ cawˬ ve htawˇ kaꞈ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ taˇ peuˬ. Awˬ nyi awˬ haˉ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha sheh ponˬ laˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ daꞈ mawˬ daꞈ cuꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˍ daꞈ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a henˇ yuˬ taˇ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui tu huˉ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ leh, huˉ yeˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve chi biˇ leh, shu htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a leh shu htaꞈ haꞈ g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ ga laˇ k'o ngaˬ hui teˇ huˉ yeˬ maˇ g'a. Nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ ve maˇ heˆ k'o ngaˬ hui maˇ te g'a. Chi htaꞈ pa taw nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ nawˬ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve co ha ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui bon tcuhˉ peuˬ awˬ hk'aw lo tiˍ taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh hpawnˬ hpoˆ gaˬ la leh, ngaˬ hui tiˍ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh ngaˬ hui g'a henˇ jawˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shawˉ pawˍ a shu yawˇ caˉ daꞈ ve, a shu yawˇ ve yehˬ k'a, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, a shu yawˇ ve nehˬ siˉ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw g'a k'awꞈ tawˆ k'oꞈ-e tuˬ htawˇ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui g'a yehˇ ve g'a ciˇ ve mawˬ tawˍ kaˇ mawˬ tawˍ saiˍ kehˬ, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ha k'a dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve htaꞈ ponˬ leh tawˍ ve tcuhˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve chehˇ tiˍ kanˉ te kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ leh nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ shaˉ taˍ laˇ-oˆ. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ daꞈ mawˬ daꞈ cuꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ htaꞈ yuˬ keu leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ caˉ shu chiˇ maˇ k'awˇ maˇ, ngaˬ hui k'awꞈ pehˬ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ keu leh, ngaˬ hui g'a k'awꞈ k'oꞈ-e ve awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ taˍ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, neˉ k'awꞈ chi nyi haˉ teˇ geh k'awꞈ mawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui 37 pawˆ teˇ geh hk'awꞈ zuh Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ g'a te htaˇ hk'a gaˬ, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Hk'a peu-eˬ k'awꞈ mui hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ 28 nyi 11 ha pa 2024, mvuhˇ shawˉ shaˍ g'uˇ mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui yaꞈ sheh htaˇ ca laˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a cawˬ nyaˬ sheˍ lawˬ le. Chi pa taw yaꞈ sheh htaˇ hpu taˇ shaw peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aꞈ nyi g'a taˍ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ 34 shehˉ 36,000 suhˍ ha htehꞈ leh, 135 baꞈ leh awˬ hk'e 81 yuˬ g'a taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui pawˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ shawˍ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ pawˆ caˇ liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˇ caˬ hpu hk'a peu-eˬ lehˬ, 73 shehˉ 95,000 htehꞈ leh awˬ hk'e, 3845 baꞈ leh awˬ hk'e, 270, sorry, 271 yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ lawn k'awꞈ shiˍ laˇ ve, tanˇ laˇ luˬ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui htaꞈ tanˇ taˍ ve hk'a shuˍ uˉ nuˉ yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le awˬ hk'aw loˍ jaˇ chehˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a piˇ-oˆ tehꞈ awˬ bon lawˬ keu laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. 36 pawˆ biˇ ve Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw zuhˇ hpaw daꞈ leh Liꞈ hpu henˇ ve awˬ leh meuˇ huˆ pawehˇ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ ve awˬ hoˉ naˬ hk'a peu-eˬ leh, gaˬ la ve bon lawˬ la ve awˬ hoˉ naˬ, shaˍ laꞈ shaˉ maˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui teˇ maˬ shiˍ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e maˇ k'o, shawˉ naꞈ kaꞈ te caˍ tuˬ dawˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e kaꞈ oˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ awˬ saiˍ hpaw ve awˬ viˉ awˬ nyi piˇ chawˇ hehˆ paˍ ma chaw teˇ g'aˇ yawˇ hui ve kaꞈ ca caˇ nyi aˉ la piˇ k'oˆ leh, nawˬ hui taˇ te caˍ laˇ-oˆ k'oˆ leh awˬ hk'e lawˬ laˇ ve pa taw, oˇ a shu hk'a ca caˇ e loˬ ceˇ. Nawˬ hui pon gu teh ve hk'a biˇ cawˬ. Hk'e te leh shawˉ naꞈ k'o lehˬ, hpuiˉ lehˬ meuˇ a leh mvuhˇ taˇ ca law a taˍ teˇ nyi ma law kaꞈ maˇ caˍ laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ ve, a shu hk'a caˇ leh k'oꞈ e tuˬ awˬ pon k'oˆ leh awˬ shiˍ tcuh laˇ ve pa taw, shiˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ maˇ yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ aˉ hoˆ pawehˇ bon lawˬ oˉ k'oˍ peuˬ ve htaꞈ peuˬ piˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 362, a siˍ siˍ liꞈ k'oˆ awˬ hk'aw lo 14 hpehꞈ ve yoˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 362, a siˍ siˍ liꞈ k'oˆ awˬ hk'aw lo k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 14 hpehꞈ ve yoˬ. A siˍ siˍ liꞈ k'oˆ awˬ hk'aw 14. Hkriꞈ awˬ hk'aw nyi g'a hpaˆ daꞈ htawˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ. K'awꞈ hpu daꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, hpu daꞈ tuˬ ve awˬ lawn dawˇ law ve hk'aw k'aˉ leh neˇ hk'awꞈ pa ve hk'awꞈ zuhˬ hpawnˬ daꞈ 37 pawˆ ve htaꞈ k'awꞈ hpu daꞈ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ dawˇ nawˇ bon lawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ k'a chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve Reverend Jacob Paˇ geh teˇ geh bon shiˉ hkanˍ yuˬ leh, aˬ miˍ shehˆ pawˆ htaꞈ k'a hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui hoˆ pawehˇ bon lawˬ oˉ k'oˍ peuˬ ve htaꞈ peuˬ piˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Htaˇ bon hkawˇ htaꞈ na leh ngaˬ hui teˇ geh k'a chiˇ mvuh a veuˬ. Nyi Hkriꞈ yaˇ haw ve hk'aw, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ, hawˉ taˍ ve hk'aw chaw teˇ htaˇ, nawˬ hk'oˆ hk'e hpehꞈ yaˇ. Awˬ pa mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ geh nyi mvuhˇ lawˬ htaˇ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ mehˆ k'ai leh, dawˇ sha gaˇ sha laˇ yoˬ. A g'awˇ htaˇ nyi gaˇ daꞈ, awˬ hawˉ ve gaˇ hpeuꞈ daꞈ, teˇ g'aˇ dawˇ haˍ htaˇ nyi ha k'aˉ, teˇ g'aˇ htawˇ g'a dawˇ 36 pawˆ biˇ ve Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ, hk'awꞈ zuhˬ chaw moˍ lonˉ kanˉ jehˬ daꞈ leh, Liꞈ hpu henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a jehˬ cheˆ taˍ ve kanˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ leh, hpu hpu taˇ g'a tuˬ yehˇ tuˬ baˆ jehˇ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ puiˉ haˉ maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ taˍ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ taˍ ve awˬ hkawˇ hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ htaꞈ cuˇ leh te biˇ k'ai g'a tuˬ-oˬ tehꞈ, chiˇ aꞈ chiˇ taˇ chehˇ ve, nawˬ ve awˬ ceˬ haꞈ yuˬ chehˇ kuiˬ piˇ paˍ te caˍ te taw paˍ, te caˍ te taw laˇ leh, haꞈ yuˬ chehˇ kuiˬ piˇ ve, nawˬ ve awˬ ceˬ ngaˬ hui chaw moˍ chaw cuˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, shawˉ pawˍ shawˉ nyi k'o, a shu yawˇ ve kanˉ te kuiˬ lo tawˆ k'oꞈ-e chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ naˬ ve hk'aw ve suhˍ tawˆ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve ha k'aˉ puiˉ ve awˬ bon, teꞈ chehˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve venˇbaˆ yaˇ htaꞈ haꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon, daꞈ kehˬ jaˇ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha ve shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ ve awˬ chawˇ te laˇ ve awˬ bon, biˇ lawꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ paw sha ve chi teˇ hpaˍ, chi teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh, hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ awˬ caˆ maˇ cheˆ, k'awꞈ gaˬ la k'awꞈ naꞈ laˇ piˇ-oˬ mehˍ. A menˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a hpaw piˇ tuˬ yoˬ. Hk'a shehˍ ceˇ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh chiˇ mvuh loˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ leh